Hello, hello! Hello! Spodi ba ta entra, ba ta entra. Alô, alô! Bárbara! Olá, mo ki stadu? Hello, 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 muito bem-vindos. Nu sa so ta aguarda un kuzinha, nos konvidadu spesial, nos konvidadus spesiais i desdi já nu kre konvida tudu pesoas ki faze parti di produson, di ekipa, di produson di Vídeo pa Riba Des, pode manda Oi, pode i públiku en jeral pode faze perguntas. Nu sta li pa ten un konversa suavi, agradável i instruidor pa nos tudu, né? Pamodi nos tudu nu ten kuzas pa prende ku kunpanheru. Mané, so tu ki nos? Sta da pa obi? Sta da pa obi nos? Hello, hello, hello. Acho que pode manda request to join. Ok, obrigada, Fátima Satobi. Muito bom, muito bom. Esposa fechada. Esse, às vezes, esposa fechada. Ok, ok, ok. Moquinho está no bem fala enquanto não te espera. Começar a introduzir o que é Talks. Yeah, exato. E vou fazer Ok, então The Artist Way é uma plataforma que no crê dá visibilidade a creatives na Cabo Verde, de Cabo Verde, que está fazer arte na Cabo Verde. E durante Talk Talks, que por acaso tem um bocado lá na página, eu escolhi bem, eu tenho com txeu creatives de várias artes. Nu ta kre konxe un kuzinha ki es pesoas, kes kriativus, ses perkursus i senpri nu ta atxa joias ki es ta partilha ku nos. I oji nu ten nos Talk Talk ku maravilhozu artista, un di kes nhas rappers preferidos de Cabo Verde, es é o bocado, Batchart e Reggie de Razor Films. Hello, hello, hello! Hello, maneira, tranquilo? Tranquilo e bom. Tudo bem? Espera, deixa eu só dar um jeito ali, uma... Aqui, já tá fixe ou não? Firmeza? Aham. Só calor para mim. Yeah, ué. Regi, só quer, só quer Regi, só tem que chamar Regi primeiro, que ele não é, ele não é pontual. Ah, ok, bom saber. Obrigada, Painho. Já andaram no toque aí. Então, maneira, Bachar, como que como que foi o dia? Como que está nessa quinta-feira e se o povo está falando, esse sextinha, como é que você está bem? Cool, hoje foi um dia alegre, por motivos familiares, junto com o irmão do meu ex ali, Nice. de viver fora, então, family time. Que espetáculo, it's always the best time, muito bom. Então, vai dar Vamos dizer, pessoal, pra Regis, eu devia apanhar 7 horas de manhã. Como? Vamos dizer, Regis, eu devia apanhar 7 horas de manhã. Ok, bom saber que ela é Moção grande. Ok, mas tá bom. Mas não pode bater começa, né? Yeah, não check sim. Mas eu não estava a dizer que eu estava a explicar o que era The Artist Way e qual que é o objetivo das conversas, desse Talk Talks, The Artist Way Talks. É uma conversa de, de artistas que é para dar a conhecer, dar a conhecer qual que é esse percurso e maneira que esses processos criativos têm sido. O objetivo é dar mais visibilidade a artistas, também que é trazer mais, inspirar mais pessoas nesse mundo que é da arte de Cabo Verde. E uma coisa que é tão importante para nós é que foca só na um tipo de arte, né? Foca também na outros, como a de, não sei bem, na Cabo Verde tem uma cozinha de tendência a focar mais na música, que é uma riqueza para nós. Mas só que arte na Cabo Verde é mais do que apenas música. Se não é no vídeo, que ganha o melhor vídeo do ano, muito bem merecido, né? Parabéns! Tem excelentes dançarinos, makeup artists, cenógrafos, videomakers, né? E aquele que tem enriquece tudo, a cada mais teu como a arte é que só uma área, é tudo juntado que tá, fica, que tá fazendo fica melhor, né? Música te inspira pintura, pintura te inspira cenografia e literatura te inspira a escrita de videoclipes e de música, assim é? Então, uma coisa que não tenta na nossa plataforma e na Total é tenta falar com artistas de o máximo de áreas possíveis. Yeah. Então é que lá durante essa conversa, mas vai te mais regia que tu vai entrar, não te saber a maneira que foi que é a produção, de maneira que surgiu aquele videoclipe de Pariba deste. Mas antes disso, Bachar, vou poder fazer uma introdução. Quem que é Bachar, maneira que vou começar, vou pôr um pequeno resumo de Bachar do artista. Para fazer tempo para reagir, só mais. Ah, olha, só mais, só mais. Ah, Albe. Hello, hello. Albe. Hello, people. Muito bem-vindo. Babacha, qual é? Vou quer dizer que a boca de na hora. Ah, mas me tem convencido que hoje é quarta, mas. Estou desorientado, Ah, é? que hoje é quarta, mas. Ai, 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 ai. Maneira. Tem que contar uma história de regi para estrear um bocadinho. É. Vou Conta, dizer conta. que, deixa eu te contar isso. Vou dizer que ele né, ele também faz parte da banda, ele é baixista da banda, né? Yeah. É, então, tudo onde eu viajar uma banda, ele tá bem. E como sabia que ele nunca te dizer que ele é mole, que ele é um molenga, na pronta para ficar mal. Mas tu vês que não tiver tá ser ele é primeiro quando vai te chamar. Louco, vai logo correr primeiro vai te chamar, te chamar, te chamar. Te chamar primeiro. Te chamar primeiro como ele tem tudo, ele tem seu próprio processo, ele tem seu próprio processo para fazer coisa. Ninguém quer te mexer nele. Se ele tem que tomar 20 minutos para compor, ele tem que tomar 20 minutos para compor, não vale a pena você estar lá arriba dele para dizer, é, mas o não tem que ver. Processo, processo. Está tudo nesse próprio processo. Isto perturba-me na hora de comer. Não é que isto perturba-me. Nossa, comer, um que queres nem falar de comer, rapaz. Comer não, que comer não te sair do almoço, não te voltar a jantar e não te estar lá no almoço. Contra, assim. Ui! Bom, agora, coisa séria. Quem é Bachart é um artista cabo-verdiano, nascido e criado na São Vicente, tem alguns jovens que vivem na praia, me acreditar fortemente que Múzika é un forma de ajudar pessoas, então o que é que me tentar meter na minha música é, é uma forma de, de guiar, motivar, inspirar eh, gerações, mas também criar ponte entre diferentes gerações. É, cantar desde a certa, assim, desde a adolescência que ali é a paixão, mas não tem dois álbuns, aquele primeiro álbum que se nome é Wikileaks primeira temporada, te ditar um bocado do que é que foi tudo em jornada, é que trazer até ali, que o segundo álbum agora no mercado. Na 2012. E ali literalmente é... lançar o segundo álbum 10 anos depois. Yeah. É, pá, ainda vou apanhar show, ainda vou apanhar show do Wikileaks, é. Vou fazer um dado de show do Wikileaks, esse é boia, tanto do Wikileaks render. É, mas pronto, então é isso. Uh, acreditar que música é uma forma de, de ajudar, é por isso que também me descrever, é, tipo de música que me descrever, e me ali para ver break aquele, aquele vídeo um bocadinho para vamos ver que lá tem seu elemento, pessoas é curioso para saber, e ainda bem reagir ali para muito conseguir explicar um bocado de, do que é que é essa ideia que ele põe no vídeo. Exato. Por acaso, te lembra assim que no assim que vídeo sai no Xinta, no hoje eu tive várias perguntas, mesmo os outros tipo, que, que substância que eles usam para pôr na boca, não fica só da pensa, será que é mel com, com corante preto que pôr na boca, que depois fazer de coloração, fica assim. Eu muito que cozinha assim, que é aspecto técnico que nós, talvez, como pessoas que não sempre pensa na técnica, tu pensa, yeah. mas também outros, por exemplo, a mim curti aquele afrofuturismo que nós põe lá. E... Ah, Regi, vou ouvir, repetir lá, repetir lá. Repetir lá. É um repetir o que eu vou dizer. De afrofuturismo. Então, eu sempre te lê bastante em autora preferida, que se escolhe uh, Nnedi Okorafor, que tem uns livros espetaculares sobre afrofuturismo. Ninguém vê que maneira a gente abriu um livro. Ok, não tem problema. É. Ouvi, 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 vamos. Precisa dar corda, precisa dar corda que. Ouvi que quase não dá companheiro de soco como aquele par de livro. Então, Regi, se calhar agora vou te apresentar um de nós, o que é Regi, o que é que te fazer, qual que é seu percurso até agora. Boa, boa, boa pergunta, nem, nem me quis dizer. E, tanto, tanto coisa para me fazer na vida. Bom, meu nome é Reginaldo Cruz, em que às vezes a gente diz a idade, mas pronto, não tenho 31 anos. É, bom, a mim nesse momento, hoje em dia já não sei. Então, tem ano? Antônio? Porra, 31. Ah, ok. Pensava dizer 21. Não, tem cara de 21, pelo menos. Que é isso, novinho? Pô, estudamos, estudamos sempre para lá 20, 21, temos que dar 14. Ah, pronto. É, bom, a mim começar, por dizer, na música, né? Baixista também, desde os 15 anos, né? Começar nesse mundo de música, depois, para falar a verdade, nunca nem sabia maneira como parar na, na audiovisual. Acho que foi um dia que, que, que decidi que, pronto, tinha chegar na altura de fazer curso, né? Tinha, tinha que escolher um curso. Nunca fazia, nunca fazia ideia do que é que me estava. Escolhi um bar na Universidade de Lusófona, vamos estar para hoje, dizer, qual é que trabalho menos trabalho. Totoloto. Bah, na ciência, ciências de comunicação, né? Vertente multimédia, dizer, é aquele lá, gosta de filme, gosta de série, então é aquele lá que não tem fazer. Mas pronto, depois ele acaba por ser nada de, de grandes coisas, né? Porque a Universidade de Lusófona, tudo da maneira que ele é. Me desapontar com aquela coisa, largar da mão, tentar tornar bom, tornar largar da mão. Mas depois um dia dizer não, então já contando a ele, já me, já me espiar essa coisa, o que é que ele já me tenta aprender de mim para mim. Aí vai no YouTube, comecei a aprender no YouTube, pronto. Depois um, vai para tive um tempo na praia, né? Eu trabalho no alguns produtores na praia, eu trabalho na Arte Média, eu trabalho na Clacket, uh, Creole Scope. Depois vou voltar para Consente, então não tem volta de viver na outra vez e e abri a própria produtora que é a Razor Films. E não tem ainda, né? Muito, muito resumidamente é aquilo lá. Muito bom. Obrigado a todos que estão na live também. E, sem público também que tem nunca tem artes que você aprecia. Uma pessoa que entra na live e que, e que, que foi preponderante para esse filme ser realizado. De modo que não queria para, para mim que ali foi para um filme de cheio de surpresa. Mas tinha começado a falar um bocadinho do que é, que é a história dessa música para mim, um já que é, é que ele é que te dita um bocado depois agora o que é que também ser é, aquele videoclipe. Então, basicamente, aquele, aquela música, começar a escrever, primeiro tudo começar com começar com aquele instrumental. Tem um aquele boy que fazer aquele instrumental, que é um boy de Santo que seu nome é Marvin, que é um boy que produz mais da metade de um álbum, é uma pessoa que gasta confia na ele, na sua criatividade. Então, um pedido que é para mandar uns, uns cena cinematográfico, botar um, um, uns beats que, que era épico, mas que podia ser também metido e utilizado em qualquer é, filme. Então, ele, ele mandava esse vídeo ali. Ah, aquele vídeo, não dá tempo de fazer aquela música na ele, nunca sabia direito a que música que eu estava a escrever na ele, só não sabia que era música é que estava e ajudar cada um a superar seus limites. Porque para mim, naquela altura lá, não estava a correr só aquele beat no beat. Nunca tinha letra, nunca tinha nada, não estava aquele beat no beat, não estava fazendo a cardio aquele no beat. Então, um começar a te, te esboçar aquela primeira ideia, um escrever eh, tudo aquele conceito daquela música, de onde é que basicamente não está a falar de vá para riba deste, mas que aquele maior inimigo é próprio boa cabeça, para mim, se vou te correr, vou te pedir para dar mais, mais 100 metros que for que está, e vou te conseguir dar, se vou conseguir vá buscar aquela força no fundo e tal. Uh, depois agora, durante o processo de fazer álbum, não está a trabalhar com música em simultâneo, né? Tinha música junto, e que lá em a forma, e, às vezes ele te baralha um bocadinho, mas um total interessante para mim, vou conseguir fazer, e, separar claramente e distinguir uma música de aquele outro, um vibe de aquele outro. Então, um bebê São Vicente, é, tudo gente praticamente que te segui história de rap crioulo, saber que mim aqui na passado tive desavença, não era? Então, basicamente, aquele que mim que te chama bife para mote, é, bife existia de dois lotes, a partir do momento que ele é unilateral, ele passa a ser, é, ele não é bife, ele que tem, ele que tem. Então, mim aqui, depois de vários tempos é, que te fala direito, um dia não consegui é, sentar, falar mal de dois adultos, é, pedir companheiro desculpa e dizer assim, ok, é, não bem pôr-nos é, nos desavançam, não também utilizar para conseguir demonstrar que música também é uma ferramenta de, uh, de ajudar pessoas, modo que mima boa, modo que te ensinar mima boa, e ajudar e ensinar mima boa. É, então, vamos dizer, que essa música ali, ele tem boa cara, para o momento, não, não conseguiu olhar dentro dessa música para aquilo que vou te representar. É, então, vai para casa, am tinha, am tinha, am tinha ideia praticamente daquela música, am tinha gravado um verso, vamos dizer assim, a mim estou disposto a não botar aquela coisa ali na chão e não utilizar a parte dele que está ali para não fazer uma coisa inédito. O que é que era? Que basicamente eu vejo quando dois rappers te encontrar para fazer um som, vou te escrever, vou 16, vim te escrever em 16, tem um refrão na meia que te separar. Vou dizer, vou trabalhar na casa, vim dizer trabalho na minha casa, porque não te encontrar no estúdio ou não, não te fazer. Então, mas o que vim aqui de fazer aquele dia, no estúdio próprio, não escrever aquele, aquele música junto. Por isso que ele tem aquele, que ele tem aquele requetado, ele tá down, tá down, tá down, tá down. E, e aquela coisa lá serviu um bocote para trazer aquilo que era, era já alma de kel som, el tava dentro de kel refrão, el já tava existi, mas pois agora tudo kel outra coisa foi feito, na, foi feito junto de uma companheira, foi feito por uma construção conjunto de mim ma Derek. E, pois agora quando a música sai, ele, ou quando o álbum sai, ele é de que as música é que tá, tem mais impacto, a pessoa estava de consumir mais seu, principalmente na ginásio, na limpa casa, na fazer que as coisas que te exigiam um bocadinho de esforço, vamos dizer, físico para o. E, pois agora, não começar a trabalhar na regi, vamos dizer, eu não teve que um, queria fazer uns vídeos uma boa e tal, ele vai logo te dizer, é, para riba deste, me queria dizer para riba deste, me dizer assim, ok, me, me estava, me tinha olhado ser trabalho, muito perto, e me está me tá confiado eu nessa potencialidade, e o que é que me acaba por fazer foi dizer assim, ok, vou ter, vou livre, que é para fazer aquilo que vou quiser. Bah, vou fazer vou, aquilo que vou entender que esse vídeo ali está espelhar, vou fazer. Mas só dá-me, dá-me última palavra, que é um bocadinho, não dizer, um bocadinho sacanagem, né? Dizer para estar livre, mas não ter última palavra, pois agora poder tal se tal liberdade. É, mas pronto, e sobretudo o que o que com dizer Reginaldo, vamos dizer assim, Regier, mim que crê que ele que li e que li, um pegar minhas vídeos, mostrar tudo o que com que queria, mas verdadeiramente nunca dizer o que que mim queria, não dizer só é, mim aquela coisa ali nunca queria, nunca queria storytelling, para bem parecer que um te levanta de cama, um tipo nele, um tá assim, me também nunca queria aquele tipo de conta a história, clichê que eu não tenho feito até ali, não estou a que é um momento de roupa aquela liberdade lá, dizer, tá certo? Não, basicamente, yeah, bate aqui um vídeo que também ele que queria nada do tipo, mora quer dizer, corda de cama, ou apenas chinelo, as coisas lá. Mas dizer lá, toma também a mesma página, porque a mim também não queria fazer as coisas lá, né? Porque não pode dizer que ele é um estilo de vídeo que ele é teu, como é que me pode dizer, teu abordou, né? Principalmente para pessoal de praia, porque pessoal na praia tem um, deixa eu dizer assim, sem querer parecer que da boca de matas praia, não, nada disso, porque ninguém da matas praia vive lá um bom par de vive tinha coisa por lá, aprende tinha mais. Mas este tinha qualquer coisa lá que se talvez ele de ser, ele de ser, de ser escultura, de ser forma de coisa. Isto é sempre aquela coisa lá daquela dificuldade, daquela pessoa, lavando de cama, luta, passando lá, e já, aquela cena já, já já tinha na vídeos, né? Então, muita coisa lá, se para dizer que lá, nunca crê. Então, dizer, ok, botei boa criativa, botei boa liberdade criativa, né? Entre aspas, né? Mas quer dizer que daí, né? Daí vem o tribal futurista, né? Mas não te lá. E pronto, daí e aquele processo de tentar, eu tinha uma ideia que estava, sei lá, nunca me tinha, nenhuma coisa como te diz que ah, sempre não tive ideia de fazer isso para Ribadez, não. Normalmente quando alguém está querer fazer vídeo, que ele te dá uma liberdade criativa, tem o processo que tem as minhas vídeos, minhas vídeo referências, tem as playlists no YouTube, sempre que me tem alguma coisa que me gostar, me tem guardado, né? Não importa o estilo de música que ele seja, não importa se é rock, hip hop, pop, o que quer que seja, basta visualmente uma coisa interessante, me estou guardando. E naquela, muito pouca música, muito bato em as referências, tá, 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 até que chegar num vídeo de um banda, que por acaso é um banda que eu gostava, que é um banda de rock, que é Spirit Box, que tinha, logo no início, aquele vídeo estava a começar com um intro de um corredor, um câmera, fazer um dolly in num corredor. Quando é aquela imagem lá, me diz, ok, espera, essa imagem ali é interessante, tem aquele vibe, aquela música, o que o que, o que um corredor poderia significar dentro desse, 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 desse contexto, né? Desse para deste. Também, tipo, tinha minha namorada também que também fazia parte da empresa também, que sempre ajudava também na concepção de roteiro, na ideias também. A partir de Canadá, batalhar, batalhar algumas coisas, tive, depois tive um outro vídeo como já um figura meio, meio obscuro, né? Também ficar a perguntar o que é que ele é interessante, o que é que isso podia significar e começar também aquela ideia, ah, talvez podia significar, um corredor poderia, significar tipo as paredes, né, de, as barreiras mentais que você tem na cabeça, depois uma figura. Depois, por exemplo, aquele, aquele, aquela ideia de, de quebrar as coisas com uma reta, eh, pode acreditar ou não, ele vem de um videoclipe de pop, que é de, de Miley Cyrus, que é Wrecking Ball. Ele tem Oh, Wrecking Ball. Ai, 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 ai. Yeah, Literal, yeah. Li, literalmente aquela ideia de, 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 de aquele marreta bem de. Ele vem daquele lá. De, sim, por isso, é, já mostrei os outros. Os ambientes aberto. Que as referências que tinha a vida, né? Literalmente, Miley Cyrus que se. Por exemplo, tem aquele shot, aquele corredor, aquele corredor que foi ali. Oh, nice. Nice, amor. É, shot, por exemplo, aquele shot de pé, de, de botar arrastar aquela marreta. Tipo, aí vou, vou, por exemplo, pessoas podem até perguntar, ah, ok, então vou copiar aquela coisa lá, dizer, não, olha, não é copiar, ele te mostra, ele te mostra referência. E não estou vivendo numa, numa altura onde é que nada mais já quer ser criado, ninguém já quer te inventa nada, agora já foi inventado. Uma hora que yeah. Quer dizer, nada se cria, tudo, nada se cria, tudo se transforma. Eu vou te procurar, vou te buscar referências na, na, na coisas que é para botar, para botar boas, boas próprias ideias e aí vou te, vou te adaptar. E daí vem tudo aquele, aquele conceito de ah, uma pessoa como que tem uma luta interior, né, dentro de sua cabeça, né, de tentar quebrar aquelas barreiras que, que bom mesmo está a criar. E depois, a partir daí, fui só mas e de ressaltar que naquele escritor original que tinha afrofuturista. Afrofuturista foi só eh, Mr. Bachar de que de que até, é que luta até fim, mas na verdade, o que aconteceu assim, Sandra, é o seguinte, é, Regi dá-me aquele, aquele storyboard e aquele, aquele, aquele mood board, um espelho para ele, dizer assim, man, essa coisa é powerful, essa coisa tem um força incrível, para mim, um, um adorar o fato de ele que está a legendar que imagem que aquela música estava a dizer. Ele conseguia usar entre linhas, ele conseguia ir mais longe do que minha texto estava a dizer, tá? E aquela coisa lá, tipo, foi, foi suficiente para mim, para um pá. Mas tem, um, tem uma coisa, como dizer desde o início, dizer, é, ok, Regi, essa coisa está espetacular. É, mas minha preocupação é que primeira parte e segunda parte de música é diferente, mas ela é diferente na, na maneira que não te conceber desde letra, até. Então, quando não te escrever a primeira parte de música, mesmo aqui te escrever um struggle. Quando não te escrever a segunda parte de música, não, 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 te, não te põe ênfase numa viragem. E aquela mudança de instrumental é brusca. Ué? Ele também põe coisa muito mais, muito mais tribal. Se vou prestar atenção direito naquele instrumental, ele tem uma referência que Regi fala ainda agora lá, mas tem uma referência tabanca. Yeah. Yeah. Então aquele instrumental também estava a mudar, flow estava a mudar e aquilo que era essência uh, que não quis passar lá também estava a mudar. E proposta de storyboard de, de Regi era era apanhar aquele, aquele, aquele densidade, aquela intensidade que estava na primeira parte durante todo o vídeo. E mim está a dizer assim, dizer, é, Regi, me senti primeira parte, me senti assim, mas segunda parte dessa coisa tem que ter luz, ele tem que ter brilho, ele tem que ter, ele tem que ter aquilo que não te fala dele, simbolizado. Yeah. El dize-m sei, ok, ma ki, ki ideia ki bo ta koza? Mi am ta, am tava dias a ta estudá, am tinha nhas referência, moda que que Regi tinha de seus, é, um ba um pôl kel ideia riba de mesa. Quando um pôl kel ideia riba de mesa, Regi cris ranca da lá ta correr. El, el, el fica a dizer Muito negócio. assim, tudo. Não, moço, pamó, de facto, aquela coisa lá era txeu arriscote. Ele é uma ideia que lá a produção tem que valer. Yeah. Para começar. É, produção tem que valer. Porque se boca conseguir garantir produção para aquele tipo de cena lá, bota lixote, ele te vai sair. Ele te vai ficar extremamente arcaico e ele que te vai passar aquela ideia é futurista que vou querer. Só que não tinha mal como está a dizer sempre, não tem um, não tem um, um trunfo, Regi, que é aquele conceito ali, não te apanhar, para quem quer saber, é, quando eu te falar de afro, afrofuturismo, vou te dizer que vou ter referências é, tribais e de bom passote, é que vou te conseguir pôr num futuro longínquo, mas ele que tem tempo. Então, vou algum, vou livre, que ele que te existia efetivamente. Vou te criar no bom imaginário. Então, é começar primeiro, primeiro, lá foi, primeiro ponto que não, que não discorda, lá foi, foi aquela coisa ali, que foi a introdução de, do que lá chamado afrofuturismo. Pamó, ele é uma ideia que me defende e, mim, e minhas vidas eu tenho que tentar também é um bocadinho daquilo que mim, apesar do como te dizer, que se vou querer realmente, é, vou ter que confiar na boa equipa que vou trabalhar com ele. Só que lá está, a boa equipa tem que dizer vou trabalhar e parecer que vou. É, Exato. É, a, a part, foi, foi, foi preciso é, finca pena chão para aquela ideia lá ba, é, existir. Só que, de facto, preocupação de regia é legítimo. Que é assim, pera, é, vou querer fazer uma coisa, mas nunca te canela que é fazer. Então, só em termos de, em termos de produção, é, ah, pois agora, pouco a pouco, o que é que ele acaba de fazer? Ele acaba de chamar, é, ele acaba de dizer, tipo, lá, meio, meio ok, o que é que vou te sugerir, maneira que ele pudesse ser? Um bom, um, uns esboçar as ideias, mostrar as referências, é, ele mostrar-me seus, é que estava é que estava a desgar um bocadinho lá, um fazer minha, minha, minha teimosia, ser namorado de princípio a fim, que até, que até um bocadinho, tem de gravação, está com chegar desse tamanho. Mila, tipo assim, ma, ma, ma incrível que pareça é que é que não podia ter apanhado grande mão que aquele ideia lá. Vamos, vamos, ele te exigia um, ele te exigia uma produção de, de, de centenas. Ele te exigia uma produção é, grande. E apesar de não, não terra de criativo, é, de onde é que não tem recursos moda carnavalescos, não tem recursos moda é, pessoal de teatro, mas nunca tem aqueles recursos lá empregote na, na estrutura de entretenimento de música, botar aquele que é um, um crossover e que, por exemplo, o pessoal de conseguir fazer coisas lindíssimas para carnaval, mas pois agora, boca de conseguir é, ter mesmo profissional adaptado dentro do que é, que é cenário musical. Yeah. É uma construção ainda. Não estou a que daqui a um jovem, a não estou não estou que é mesmo à vontade, mas até até ali ainda não é possível. É por isso que Regi tinha esse problema com afrofuturismo. Qual que era esse problema já agora, Regi? O problema é conseguir, é conseguir executar, né? Porque agora vou dizer que é uma coisa que está, não, não tenho que ressaltar que a ideia do afrofuturismo que está no vídeo é nem exatamente a ideia original proposta. Não, ele é, ele é, ele é sim, ele é calma ali. Ele é sim, ele é ideia, ele é, ele é o que foi possível não, da ideia proposta. Não, aquela é uma versão low budget Low, do que, do que, da ideia proposta. exatamente. Ela é uma versão low budget do que que é. Ele, a moça, a gente, a gente tinha até pensado uns naves espaciais assim, que tipo, é, para, maneira como está a dizer, Nice! maneira, nave espacial, uns luz assim, naquela coisa. O ficar só a dizer assim, ok, vida da pessoa, a pessoa vai filmar na, na, na lixeira e me vou ter para me inventar todas as coisas ali, gastam data de dinheiro, né? Está só tudo na gozo, né? Essas coisas ali. Está só tudo a dizer assim, é vídeo de. Está a dizer assim, vídeo de Diego, vou sentar, vou correr atrás dele, vou na lixeira, me agora vou ter para me inventar nave espacial ali dentro da garagem. É, mas, bom, por exemplo, bom, é, é, é de ressaltar também que desde, desde que o script foi escrito até não começar a gravar, foi praticamente um ano. Não, nem tão de um ano. Tudo, Mas é não, o não, tempo. praticamente É um o ano. tempo. Praticamente um ano. É o tempo. Não, E é- quase é tudo que. dita correr Porque me atrás da antinha, tudo dita de mal. antes da álbum sair, Regi já tinha, já tinha esse trabalho. Antes da álbum sair. E, e o que e tive tio, Regi literalmente correr atrás de mim que eu não fizesse vídeo. Inclusive, quando, quando o vídeo a terminar aquela edição, me está a chamar, ele que está atendendo, mas agora está respondendo assim: Ah, agora vou ter de correr atrás de mim. Nossa, muda. Tem para inverter. É aquela primeira vez na vida que me corre atrás de um artista que é para fazer vídeo. Exato. Normalmente é o exato. contrário. A gente fica tudo. Mas deixa-me deixa salientar outra coisa ali, Regi. É, se o pessoal que tem noção do que, o que é que é produção por trás de, de aquela coisa ali. Vamos, é, não, não tinha possibilidade de, de regir e ser empresa garantir produção de, de, de vídeo, né? Mas é, ele estava ele estava a baquestar o triplo minha ideia inicial, né? Então, vou te, vou te envolver para poder ter um melhor controle sobre, sobre custos, sobre um investimento que é vossa, nem ninguém que te pagar a não ser o próprio artista. É, então, não, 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 não armar, é, contratar diferentes pessoas para garantir o que era a produção, não começar para pa, Samara, que tive um papel importante na vídeo, e indicação de Regi, que já tinha feito outras coisas, mas ele participa essencialmente naqueles, naqueles primeiros tarefa, mas depois agora acaba por ficar, eh, porque ele tinha outros compromissos profissionais e acaba por ficar voltado para a minha, para a minha parte. Mas para botar noção do que, que é uma produção de que lá, só na, na, naquilo, pessoas que têm que te visualizar tudo o que é que não meter dentro daquele segunda parte daquele vídeo. Aquela primeira parte, para começar, uh, não tive dificuldade com um lugar. É que visualmente estava a corresponder com aquilo que Regi queria. Está a mostrar uns lugares, era não bater é, mas não que lugar Regi? Moto inglês. Moto inglês. Vou ter noção, moto inglês. Yeah. É, moto inglês é, é fora, assim, fora, fora. Então não bater moto inglês, eu acho que é uns lugares, não tá barra, a gente. Não. Não. Pois igual, ele tinha referência desse lugar de onde é que não gravar, só que aquele lugar onde é que não gravar, lá é, lá é tudo fechado, lá é um escombro, e lá está a pertencer é, a, um, a uma empresa privada que foi é, vender, é de um herdeiro, herdeiros que gostam de vender para um, para um lugar, e não tinha, não tinha tentado gravar um dia, nunca consegui, e, mas a mim ficar parte de pedir autorização, que eu parlo ali, vou nem saber. É, mas bem Pedir autorização. É, pedir autorização para coisa. Então, um passa dias tentar falar com aqui gente que ele daquele, daquele, daquele lugar, quando não consegui falar mais, eles dizem assim, bom, é para não esquecer nenhum problema, mas, mas nem que os outros te lá. Se lá que te importa. Se lá que te importa, mas nem que os outros te lá. E N dze kel sinhora, eh, no ta, no, no ta saltá parede. Ma era suposto no ba gravá lá na dia seguinte ku N tive esse conversa, ma no ka consegui pamó juntá tudo kes peça, no tive que adiar mais um vez. E nton, no dia que no marca gravação, N dze kel dia li ka ta pasá, hoje no ta gravá. No ba, no saltá no lugar de gente sem pedir autorização. Regi ta botá tudo gente subir naquele escada, Regi com medo de nunca saber dizer. Eles dizem assim, não, me dizem assim, da polícia, até porque tá de ligar. Gosto de pensar como negócio. Me tá dizes que nunca tem autorização, de nenhuma maneira, dizer, é, se a polícia ver ali, nós tudo estava preso. Aquilo que ali é, é invasão de propriedade. Vamos, aquele, aquele, aquele coisa, um, ele, é um, ele é um escombro. Lá, lá pessoas que usam lá que é fazer na cidade e tal e tal e que nós não se vi que gerador que comida, um, tudo que é máquina de, de, de filmar, data de coisa, não, não entra lá, não passar, não passar uma tarde. À Não, à tarde, tarde né? não, é um dia, não vai dar nada pela manhã. Um dia, praticamente, yeah, um dia de filmar. Uhum. E, mas, pronto, aquele parte ali, ele que tem seu custo, aquele coisa ali. Botei ator, botei catering, botei, botei maquiagem, botei bailarinos, que lá é, é que esse custo. Está habituado para mano, está filmando num, num espaço que o próprio cenário é o espaço, né? Não mexer, é tapar coisa, que fazer. Não. Mas, segunda parte, já já me dou a palavra. Segunda parte de vídeo estava inflamar orçamento de uma natureza. Mas pronto, me tinha, me tinha tem mote para pôr aquela coisa lá, né? Nunca estava a dar reagir gostinho de dizer não, mas pô de coisa que é o que querer pagar, até. É, mas, por exemplo, botei noção, nós não tive que banana, te agradecer primeiro. É, mãe de regia que é que cede espaço, é, bom mãe, não é bom? Sim, nesse caso. É, é, é que cede, é que cede espaço, mas basicamente o que é que no Vrato Studio é, é seis garagens. Então nós não vai não montar, não montar um aquele cenário lá dentro, uhum. não montar literalmente um palco. Tive que alugar um palco num lugar que é para trazer, é, dar pegada, que é pôr lá dentro, botei noção, botar aquelas plantas que tem naquele cenário. Yeah. Tive que ir na Câmara Municipal, vai na Câmara Municipal, ali na São Vicente tem um, tem um hectare, lá tem, um, lá tem um, uns plantação, vai pedir que as plantas emprestado. Não tive, mima, mima duas pessoas, tive que carregar mais de 100 pés de planta, carregar, pôr na corre, trate corre, pôr dentro daquele garagem, montar aquele cenário. Botar mais de 100 pés de planta de diferentes tamanhos que poder criar aquele, aquele ideia que não queria. Uh, tapete para coisa, felizmente não, não, não tive uma grande colaboração de, de um grande amigo de meu que é, que é Boss Pipi, que é João Brito, ele é carnavalesco, então tudo que as ideias que nunca te consegui é, imaginar, que a solução que nunca está a ter, ele está a ter estudo. Se não, te, se não querer fazer uma coisa, não te dizer, oh, boss, é, não querer fazer assim, ele está dizendo que material, ele está dizendo que material é que está a dar, maneira, maneira que pode ser, e ele está a fazer coisas que se move, é? É, Grande conta lá. voz próprio. Ele é uma pessoa que está admirando eu mesmo. Mas é ele que resolve o problema. Mas de ressaltar que até tá, tá hoje na frente de casa tinha mãe cheio de formiga, morta que as plantas, um cada dizer assim, que se dizer assim. A boca vai destruir a boca cabeça. Vai destruir a cabeça, mas assim que ele, que, que, por exemplo, que os dois, porque Tá bom, vídeo, vídeo formiga, basicamente ele tem, sim, o vídeo essencialmente ele tem três, três cenários. Ele tem aquele primeiro cenário que é naquele, naquelas ruínas, Uhum. Fui lá naquele lugar que até até hoje bate a dizer que ele tem autorização, mas a mim sempre não soube que ele tinha autorização para que era fazer aquela coisa. E, e depois que já dois seria aquele, aquele cenário eh, preto, né? Uhum. E aquele cenário futurista que, que foi feito tudo na garagem de minha mãe. Nós fazendo dois dias, cada um na dois, na dois dias. Aquele de, aquele de preto, que é, pronto, é Quando, cone, quando né? vou te dizer dia, vou te incluir madrugada também. Não, Tive um é dia que não saí madrugada. lá uns 6 horas pela manhã. Sim, porque Bachar ta marca 4 horas da tarde que é para que é para ba quando é maneira 9 horas da noite o pessoal que está lá. Então, é madrugada. Não é fácil. Mas, mas, por exemplo, lá naquele eu, não sei se é assim, o que, o que, que, o que, por exemplo, foi mais custoso foi aquele afrofuturista, né? Ele que meteu essa cabeça nessa história. Porque do resto que já, que já dois era o que era. Por exemplo, naquele cenário preto, o que que tinha? Era aquele tinta preto para pôr na cor, porque não passa data de tempo de correr atrás de, de maneira cacau. Tinta. Que, que, Não, primeiro é tinta. Sim, Primeiro- tinta, primeiro é tinta, mas Primeiro é tinta. Primeiro era, era, era ZB, era porque é o seguinte, nós não queria, não queria, não queria também que aquela imagem de pessoas pintadas de preto passasse ideia de mandinga. Então, se vou reparar, mané que mandinga é, é utilizado na São Vicente, que a cor tem um brilho na ele para o pessoal te trançar. Que, ele, que este produto, de, se mesmo que é tinta, e que as outra coisa de pilha, que é que fazer que que este usar, este trançar o colho. Mas Yeah. Regi tinha visualizado uma coisa mais, mais o quê? Qual é que é o termo? Mais mate, né? Yeah. sim. E, então foi, foi, foi primeiro tudo conseguir outra tinta. Mim, Bana, bana Terra Nova, bana praia na espiar que as tinta, que as tinta lá não só que está a compensar, digamos assim, né? Para mim, está a comprar uma cozinha de tinta assim, de pintura corporal, e ele dá pintar só cara, não te falar de pintar 10 pessoas, corpo inteiro, aquela coisa que está, é, 3 conto e tal cada cozinha assim, ele que te, que te compensar. Mas foi graças a Cacau, que é um, um artista também que participa, é, mas nós é que não consegui garantir aquela pintura de corpo, é, e aquele, e aquele tinta para mim, ele é que vai arranjar. Aí, Foi no que final, tinta que no, nós usa. no final do dia acaba por ser aquele mesmo tinta que mandinga tu usa. Yeah. Ah, é? Ele Só é- que assim, olha, Mas o só que assim, olha, 360, né? Não, porque, porque hoje em dia, hoje em dia não tem, eles usam um, um, um tipo um pó, já acho que eu estou a fazer aquele, aquele marca Jesus, que traça carvão, que colho, mas ele é um tinta, que, quer dizer, que ele é um pó preto, mas se mesmo assim se misturar, se misturar o colho, para ficar com aquele brilho. Mas o que que acaba de dizer é que aquele mesmo, mesmo tinta lá, se vão misturar com água, ele te, ele te fica seco, ele te tem aquele, ele te tem aquele brilho. Nice. Então, não acaba, não acaba por usar aquele lá. Tipo, vou perguntar porquê de estar pintado de preto naquele vídeo, então não quer saber. Ele, se- só, por- ele é bonito, só. E, vi aquele vídeo, ele, ele é uma mistura de, de coisas que visual e também coisas que têm significado, né? Porque botei, simbologias. botei tudo aquele, aquele storyline né, que de Emerson, mata massa de demônio, ou, então, quer dizer, demônio não, entidade, não se não está não tá chamando de demônio. Matemáticas de identidade, tentar quebrar aquelas barreiras, aquelas coisas lá, tudo que lá é parte de, um, de uma narrativa. Mas todo o resto que tive lá de percussionistas, de performance, de, de combate arte, uma kit, de, de aquele líquido preto também, que ninguém que também a cabeça daquele líquido preto, até, até quando já é líquido preto na vida, né? Que É verdade. Líquido preto. É porque ela é verdade. Não, mi, mi, tinha, minha primeira questão sempre mas aquele líquido preto é, é assim, ok, mas não teve essa coisa que, que ele, ele foi feito na véspera, é, mas é que a gente a dizer, é, um bocadinho experimentada, mas que lá que coisa nada sabe o que ele tinha, ele tinha o que Regi? O pessoal tem que fazer na casa dizer que os ingredientes. Era um bocado de Cacau. coisa. Sim, é mistura de cacau, que, açúcar, caramelo, corante. Ou Corante. seja, ele, ele, Agora imagina, nós não dá tá aquela coisa na boca. Aquela coisa estava engatando gente ali sim. Vou tá ficar de cantar aquela coisa ali sim. E botemos, tem parte na vídeo próprio, botemos, botemos cheio de veia para ali. É próprio aquele, aquela coisa que te passar. Ele te criou um. Ele imaginava, ele tinha uma coisa doce. Está chegando um momento que a boca te podia pouco e reagir a ficar lá assim, põe mais umzinha. Não, ele está pouco, põe mais. Pouco. Tinti boca. Seu irmão, bate cantar. Nós mas no, fazemos de saúde na, na, nesse vídeo ali. Ah, até, até, até data da hoje não tem aquele líquido lá, lá na casa da mãe. Joga nesse, nesse, nesse cuquinho fora de frigorífico, mas tá lá. Perfeito. Agora, Tem, um- tem, Regi, não tem, não tem que falar uma coisa ali em relação à, à simbologia daquele líquido. Na verdade, é aquele líquido, ele pode significar um dado de coisa. Como, é, e, e, e o que é fantástico desse vídeo ali é que ele te cria espaço para você interpretar de forma que você quiser. Yeah. E que, e, e, e que ali que a ideia que, eh, que Mima Regi defender desde o início. Por isso que Regi estava, quando ele falava do que é feito na praia, praia é feito excelentes trabalho, mas um tô que quando ele está a falar dessa coisa feita na praia, ele está próprio a dizer dessa necessidade de, de, de criar eh, distanciamento em relação a, a, trabalhos que é feito, mas sobretudo nessa parte de conseguir ter espaço para você ir lá na casa e interpretar de maneira que você quiser. Ele tem um espaço lá para você fazer boa interpretação à luz do vosso próprio, do vosso próprio eh, conhecimento. Mas Regito dizer, lá tem tio simbologia. Botar, por exemplo, eh, não vai, não vai por parte. Eh, aquela cadeira, aquele, aquele trono com que não te sentou, é aquela simbologia daquele trono lá, é, quem te conhece a história de Black Panthers, Yeah, foi- ele te conhece aquela cadeira lá. yes. Boté, é, chama mais, é, que, que, que pintura tribal, quem estuda um bocadinho de afrofuturismo, esta, esta, esta conseguir rever. Mas, mas Regi dizer uma coisa lá interessante. Tudo o que é que foi incluído nesse vídeo foi quase que experimental. Foi ali. Para mim, uma das peça fundamental nesse vídeo, para além daquele ator que é Emerson, me quando o Emerson tatuava a primeira vez, um disse assim, meu próximo vídeo que me está a fazer, Emerson é ator principal daquele vídeo lá. Para mim, ele, ele cativa-me na sua forma de expressar. Então, é, não, não tinha ideia de outra pessoa, mas quando jogou, quando, quando soube que ele está disponível, nós fizemos compasso de espera até ele conseguir é, estar disponível para vídeo. Depois jogou, um chamei Emerson é, e me, no, Regina já era tonto. Era tonto. É, tipo, naquele primeiro dia de gravação, o Regi dizia assim, não, figurante, para vestir aquele, aquele, aquele coisa preto tem que ser seis, ok? Uhum. É, não tinha dado um ator fala, de riba de horas que te parecer. Não chamei Emerson, dizer assim, Emerson, ouvi, não te explico um problema pessoal, vou que tem um pessoal lá que vou te poder eh, carregar uma boa. Ele dizia, ok, deixa-me levar um pessoal ali. Depois agora liga-me e diz, ah, te levar um menininho ali preocupado com seu cabelo. Mas ele, não, mas que seu cabelo, que está nem para ser cabelo, que está todo metido num cor. Quando nos lá, a Regi diz, onde é que és figurante? Vou mostrar um, dois, três. Ele dizia-me assim, não era, não era seis. Disse, "Ei, o que não tem, não tem, trabalhar contigo, não tem. Mas, esse coisa ali, Emerson Panha, ele leva uma peça fundamental para aquele vídeo. Ele leva, por arrastão, por mera coincidência, Débora Malícia. Débora simplesmente foi MVP daquele vídeo, boy. Yeah, Débora. Uau. Quando yes, um gajo dizer MVP, não quer dizer porque quando, quando chega lá, Débora começar a dançar, começar a fazer pin, começar a virar a cabeça para baixo, os pia Regina na cara dizer assim, bom casting. Casting. É, e Débora foi, foi incrível. E Débora um, ele tem um tipo de personalidade que é, é she's down for whatever. É, se tiver que subir na parede, ele te subir, se tiver que virar a cabeça para baixo, ele te, tem que dar boleia, ele te garantir, até. Então, aquele prontidão lá é, te, te adicionar riba tudo seu talento. E, por exemplo, vou ter um, tem uma cena na vídeo que é bonito, que é uma hora que uh, vou ter diante de um porta, vou ter esse, esse tal entidade que é Débora que está lá vestido, também está andando de caranguejo, num andar que é completamente, que é nem humano, que é, que é aquele lá que aquela ideia que não queria passar, que, que as entidades existiam, este, este, este dentro de pessoa, este dentro de personalidade de cada um, mas não que queria para seres mobilidade parse ke é, é já humano. E maneira que Débora te vrá de caranguejo, ele tá andar, moda se ele tá possuído ou o que que fazer, quando não é aquela coisa lá, nada disso estava no storyboard inicialmente, até. E, e nem ela, não que tá te conta aquele. E ele acaba por virar uma peça fundamental naquele vídeo. Yeah. Yeah. Espetáculo. É super interessante. Eu amo que tudo coisa encaixa, tipo, tudo que as coincidências, que as coisas que estava planeado, acaba para encaixa e torna esse, esse vídeo um trabalho espetacular que ele é. Ah, não tive um bocado de sorte. Tive um bocado de Para o Regi, qual foi o maior O Regi, desafio nesse sorte, Regi, entender, é nesse sorte. Quando você tem vontade de fazer uma coisa, o universo te conspira a meu favor, irmão. Ah, sim, sim. Intenção. Que direito. Intenção. Mas sim, eu não tive sorte. Mas, Regi, eh, queria, queria perguntar para você qual foi a cena que vou filmar, eh, para você foi mais desafiante que é para captar naquela ideia que eu queria que era para aquele frame, ou aquele, aquele Olha, sim. para mim, sem dúvida, é aquela afrofuturismo, né? Porque aquela lá nunca tinha, nunca, ela que estava na Polónia, e ela não, ela não coisa que eu tinha visualizado, né? Espera, O mas resto, Regi, vou gostar dele ou não? Bem ali na frente, vai dizemos vou gostar dele ou vou gostar dele. Eu quer dizer, aquela versão, aquela versão low budget, então, então, Não, mas aquele coisa lá, ele, ele, aquele, aquele, aquele vídeo tinha que ter aquele cena lá, mano. Incrível, mas pronto. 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 Continua. Mas, mas sem dúvida, aquele lá foi aquele. Porque o, re, o resto de tudo já me tinha, já me tinha visualizado, né? Sempre me tive, me tive na cabeça de maneira como estava olhando. E tipo, aquele lá é, um, é, é um, é uma coisa que, nem como, como deixa eu dizer, videomaker, né? É uma coisa extremamente difícil de que eu vou conseguir achar um, uma música, né? Um artista que te permitir pôr coisas que botei na cabeça lá, né? Porque é uma hora que, uma hora que você está a dizer, quando está a falar em relação a, a, a pessoal de praia, está a falar que normalmente artistas lá também, e este tem sempre aquela coisa do não fazer aquele que não saber que terá certo, não vai não jogar para aquele seguro, não jogar para aquele que não saber que não está por lá e pronto, as pessoas já também identificam aquele. Então, o que eu queria era para pessoas identificar, mas de uma outra forma, né? Pode ser uma coisa em, em, em aberto, né? Para cada pessoa identificar daquela dessa forma, porque nitidamente é uma coisa que te, como está sempre na música, porque música ele é uma coisa que cada pessoa ele te bate de uma forma diferente. Não é à toa que não é não é à toa que desde pequenino a gente ouvia música de, de Portugal, de, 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 sei lá, de música em inglês, que nunca te entender nada do que aquela pessoa te dizer, mas de alguma forma vou te, vou te identificar com aquela música. Entendeu? Vou te, vou te criar boa associação a ele. Então eu também estou defendendo que na vídeo, na vídeo também devia ser assim. Vídeo hoje em dia é tratado, é tratado mais como um, um, um como é que eu vou dizer, um, um must, uma coisa, uma coisa só o necessário que é para aquele, para aquela música que sair sem nada e não como um próprio produto em si, que também é para, para acrescentar alguma coisa àquela música. Até porque, Yeah. porque em questão de simbolismos, por exemplo, na, se vou reparar no vídeo, o vídeo quando ele começar, ele tem, ele tem, ele começar naquele corredor, e ela tem, um, ela tem uma imagem que é de meio que de um, um ruína, de um, deixa eu dizer assim, de um casa. A simbologia por trás dele, nem a intenção nele, é mostrar tipo um, mesmo casa que está desarrumado, né? Uma hora que isto dizer, essa boa, boa casa que está que tá arrumada, os pensamentos também que está. Yeah. Por outro, outro, simbol, outro simbolismo também que está lá, aquele martelo também. Por que aquele martelo? Porque o, o, o martelo é a ferramenta que o homem sempre utilizou para construir. Para construir, né? E para, e para, para botar no chão o que é que já que te, o que é que já que te serviu para construir outro, outra coisa de, de cima daquele lá. Que as, que as, pronto, que as, que as entidades, né? Que ela não que aquele lá é, é mais fácil de qualquer pessoa entender. Que, que, as, é que as coisas que botam dentro de boa é que te, que te pôr para baixo. Uma coisa que, que também que me fazer questão de dar ênfase também, que nem nada de coisas externas é que te pôr para baixo. No final do dia, quem que te conseguir pôr para baixo, quem que te conseguir sabotar, Yeah. é bom, vai te conseguir. Porque se boca tem mentalidade forte, né? Pronto, já era. Tudo enquanto te vai, te vai abaixo. Então, por exemplo, tudo que ele, e tudo isso ali, ó, aquele parte visual também, que, que dançarino, que, que percussionistas, que, tudo aquela coisa de pintar de preto, eh, que é uma coisa também que fa, que faz sentido também, né? Vou trazer um, um, um elemento visual, tentar um, uma coisa diferente. Mas, por exemplo, te ressaltar também que aqueles que os dançarinos também, mano, Débora, Leini, uh, nunca, nunca te lembro o nome de que que boys, mano, não te lembro, não te lembro que dia que não gravar, que quando terminamos, eu, é, um episódio, episódio entregamos, tipo, muito mais além do que do que eu estava a imaginar. Sim, Porque hoje em dia, botei o cara no início daquela sessão daquele dia lá, vou botar desacreditado. Ele tá, reagir esse pensamento era tipo assim, al cagamos esse vídeo. Ah, Al cagamos esse vídeo. sim, porquê? Porque é, é, minha, minha, minha avó não discutir isso com o tio de, desse parte de que de que dançarino, porque mim sempre um Cristo tem aquele elemento daquela dança, né? Naquela música, porque aquela música também tem teu, aquela influência de instrumentos, para entender tudo, aquele ritmo, né? Então era uma coisa que também eu queria, eu queria ressaltar, ressaltar, mano. Eu queria para ter um dança, mas não aquele dança comum que tem na tudo vídeo, que é aquele dança afro, que os matos está abaixo, dá aquele cozinha assim, fazer aquele cozinha só. Não era aquele lá, que podia ser aquele lá, tinha que ser uma coisa, nem nem consegui explicar, porque nunca tinha entendido para ter vindo nenhuma dança. Tinha que ser uma E coisa aquele mais. foi um problema que sempre, que foi um problema que não tive desde o início. Inclusive, não, não, não tive de contratar um, tentar comandar um outro eh, grupo de dança e dificuldade era sempre, Regi, ok, mas nem que visualizar aquela coreografia. Ele está dizendo, não, não quero uma coisa coreografote, semi-coreografote, contemporâneo, mas nunca querer nada, moda, eh, tinha que usar nome. Pronto, ele tinha, ele, ele, ele tinha uma coisa na sua cabeça também que ele queria conseguir descrever eh, direito. Mas nós grande sorte ali, de facto, é que, que as pessoas é que vai conseguir ver se própria interpretação daquilo que estou a que estava a encaixar. E lá é que foi, é que foi é, fulcral. Outra coisa que, que tenho que mencionar, eh, Reginaldo, é que é, para uma boa, boa Regi que tem pressa, gente. E quando dizemos outra coisa no início, ele é, é, foi a primeira pessoa que vai fazer um vídeo a ele e que mim está dizer assim, ô oh, boi, tá bom de plano, mano. Não, que tá chegar, tá bom, tá bom, tá bom. Ele ele está a ficar, ele tá a ficar na mim. Não, mais um, não repeti. Nem, nem é suficiente. Geralmente tudo, gente que, que me trabalha mais, eles é que ficar a dizer, tá bom, tu ficar a dizer, não, mano, mais um, que tal não repetir Já aquela coisa está. ali. Ah, está, já. É, Não, aquele está, tá bom. Regi, está na minha vida. olha ali. Não vai, não vai, primeira sessão de gravação, não vai gravar aquela cena daquele martelo. Não entrar, a não espiar luz, até Regi, até quase 3 horas, gente. Ele e Emerson, dentro daquele lugar, tá bata bem, aquele lugar é enorme. Te dá martelada na parede, te filmar, o que fazer. Descosta assim, ele diz bem, um bem, um espelho na cara, dizendo o quê? Ele diz, olha lá, o espelho na chão, aquele martelo estava de sapote, estava quebrado. Mas mim, minha cabeça transportar-me louco para aquela imagem lá na, na tela. Um verão na ele, um dizer assim, uaba, moço, aquela imagem daquele martelo te quebrado está a ficar espetacular. Vou apanhá-lo, né? Ele dizia-me assim, é, apanhá-lo, um apanhá-lo. Um dizer, mas não estou qualquer problema. Ele diz assim, não, é que a mim nunca nem faz esse filme, era, era só teste. Se reagir, tem 3 horas de fazer teste. Tá de brincadeira. Eu não tinha quebrado o martelo, ainda nunca tinha gravado um cena que estava de ficar. E mim tá, o que eu não tive de fazer? Basa martelo, fita cola. Sim, as pessoas Reparar na vídeo lá, não tá tem um charlaca, martelo, charlaca, tinha até lá fita cola dar nele, porque low budget, né? não tinha só um. Não tinha só um que tinha. Nunca, nunca sabia que martelo estava. De facto, com 3 horas de dar um martelo na parede, ele tem que sapar. Não, mas aquela parede Mas era depois. dura. Aquela parede era dura. Mas, sim. Bom, bom Mas é parede para agora. mostrar também um bocadinho que ele é um característica de honrar. E se vou estar a gravar uma registro, não dá alguma dica. Baque paciência. Comprar paciência, emprestar paciência, mas baque paciência. Como senão, é, bota, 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 bota a sério. Ele tem próprio seu ritmo. Bota lá, ele dizer, não, mais um, para ficar direito. Mais um, que ele História, ficar direito. história de minha vida. Tudo gente É dizendo verdade, esse, é o esse processo conversa ali. criativo. Não, Ele mas tem próprio assim, seu tempo, bem. eh, às vezes os meus manos até me falam porque não, porque tal pessoa, quando eu gravo uma tal pessoa é rápido. Não, mas a mim não é tal pessoa, vou te entender. Tal pessoa é tal pessoa, a mim é mim. Por isso que qualidade também é diferente. Pois, Mas ele o registro tem ali não era tinha diferente gravado logo. 10 vídeos. É Mas porque que tem, que tem, que tem, que tem pressa. E que lá, mal como dizer, mas também um, ele, um te dizer isso, ele não, ele não te brinca, ele tinha aquela coisa ali. Mas vê que é aquilo que torna é, para mim, é que torna que é lá que está aquele diferencial. Para mim, quando ele cocha aquela coisa te pronto, ele que está largando da mão e não era o outro, ele está a repetir. Não, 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 não repetir cenas de, bom, não aquela cena de, de corrente. Uhum. Ele filma cenas que nem um coelho de filmar, que deve ser ele filmar quando não vai para casa, quando não sai de lá, depois de desarmar tudo certo. E que lá demonstrar um bocadinho também sem necessidade de pôr se visão lá. Ah, sim. Lá tem cenas de corrente que foi gravado, mas eu vejo em garagem da minha mãe, né? Que lá, por exemplo, Dadu, que não usa Dadu, que é para. Que Dadu é, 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 é assistente, não usa Dadu que era para fazer que cena de corrente, porque quando estava a editar me senti falta de mais alguns cenas, não sei o quê. Então tinha Dadu no outro quintal, mas só que pronto, aí já nunca tinha aquela tinta de mendiga, que é aquele pó especial, tu tinha então, Dadu não tive que pintar à base de corante, base de corante na cor, e pronto, Dadu depois agora fica uma semana cor preto. E a minha cena lá, uma, por acaso, o Moés me diz assim, que ele nunca filmas, que ele foi que dia. É, os outros reparar, que ele, outra vez que ele parte da afrofuturismo, lá tem um moto cambote, lá dentro daquele garagem. Tem um cena amigo com um capacete na mão, e lá tem um moto, aquele moto é próprio futurista, aquele moto tem 3 rodas, ele é um moto bonito para fronte. Ele é feio. Aquele moto é feio, Regi. Moleque, aquele moto é feio. Não, o moto é horrível. Meu. Ah, esse moço, o que é que ele fazia? Ele, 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 ele dá aquela prova, como está de mexer. Ele apanha, ele corta aquele moto, ele te só. Ele te só. É, volante aquele moto assim, tá parecendo umzinha. Me agora dá tudo que eles pediam para pôr aquele moto lá dentro, com o show da gaita, ele que tinha aquele moto a aparecer. E de repente tinha aquele pontinho a aparecer, que se tá, se tá dá tempo atrás, não tá cortando era tudo. Foi que ele, que ele, que cena lá, por exemplo, não gravaste tipo 6 horas, 5 horas por manhã, coisa assim. É, a não tá cansado. Não tem que falar também daquele pessoal de que vai lá para fazer maquiagem, aquele boys que é aí. Ele, tipo, ele, ele, ele riba da hora daquilo que foi possível também. Como não tinha contratado a pessoa, e cacau que está a poder bar naquele segundo dia, não tive que esperar riba da hora. E não estou já que não tenho também que dar um shout-out para as pessoas ali que consegui, que consegui garantir aquele par de lá. Sim, vou dar shout-out também para, dar shout-out para que as pessoas também que querem bar também, porque pronto, não, os vídeos de cima da hora, não ganha vídeo clipe do ano, vou perder chance de. Não, é vai dizer assim. Outra coisa, um gajo tem que falar e Regi, sabe aquela coisa ali, tonto, tonto, Regi, Regi trabalha uma kit, muito mais primeiro do que mim. Regi está a fazer parte da banda de kit. Mas kit também, é, ele teve um papel fenomenal na vídeo, como uma coisa que daria que é bom para frente na ele, naquele tipo de encenação lá, é, que de ator. Yeah, yeah. E Yeah. não só, Yeah. mas, mas, yeah, mas espírito. kel múzika própi ta ta da ele. Na quando no mete ele dentro kel personagem, mau como dizer, ele te pareceu Ogum. Ogum. E, e quando, quando no vesti, quando no vesti aquilo, no pôr lá sentote, mim tinha um, um tinha um, um maneira que não tinha botado um manto assim, botado branco. E naquilo não senti necessidade de mudar a cor, nunca tinha nada lá. É que é que estava a dar para ter algum elemento de Débora estava de mexer na bolsa. Ah? Low budget, botei. Low budget. E Débora de mexer na bolsa, ele disse assim, não tem esse chá ali assim. Ele parecia que aquele, ele parecia com um chá azul. Mas se vou, se vou, se vou estudar é, é, um bocadinho de candomblé, um bocadinho do que, que é, é, é religião é de matriz africana, principalmente também a partir do Brasil, vou te reparar que é próprio questão lá que está vestido algum. Botei e quem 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 tá com chequite na naquele personagem, dessa personalidade que ele é, é ele tem uma fé que que ele assim, ele é uma pessoa sempre dote para batalha que está lá e ele tem entrado dentro daquela coisa. E só que ele, ele é um ele é um ele é um algum com os gadgets na mão, com os jogos, é, é, mal, mal que está lá perfeitamente é, Low budget. Futurista, low budget, aquilo que foi possível fazer. E, e que resultado final da vídeo do ano, rapaz, que eu vou te dizer, moço. Sim, sim, E olha, sim. já Não, falou uma coisa, é, a mim como uma pessoa que olha aquele vídeo lá, e para mim foi, tipo, no geral foi espetacular, como eu tem aquela parte de struggle, de luta, de coisas que puxou para baixo, mas depois aquela parte de afrofuturismo é maior que esperança, futuro, Boa possibilidade. plenitude. Exato, e que ela muda teu, tipo, fica mesmo, fica mesmo super, não quero usar a palavra emocionada, mas pronto. Yeah, mais ou menos, que ela canta um monte, como ali foi mesmo, a mim tá, pode te falar, é low budget, mas é que só tá por ser low budget para a qualidade que tem, para aquele coloração que nós fazemos, para aqueles props, para aquele tipo chan de que as pessoas que estavam lá. Como, como diminuir o trabalho de falar low budget, um beijo bem para mais fazer uns clientes é low budget. É Yeah. tipo, Por isso assim, que low mim, budget, mim, but mim que este tipo de the- pessoa que. Regime, Mim que este tipo de pessoa que. regime, aquele budget ele não é tão low assim, é. Não, ele é low assim. Valorizar muito esforço. Ele não é tão low Não, assim. Mas ele não sabe, é low. Deixa-me dizer. na Cabo Verde, Revalorizar o investimento, por low favor. budget Yeah, ou no budget. Não, não, yeah, não, tem, tem, improvise, tem, tem, tem improvise pessoas, budget. tem pessoas na Cabo Verde que tá fazer, que fazer vídeo que três vezes de de budget que não, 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 Yeah. Aí tem aquele que te conta, às vezes, que mais te conta é esforço que você põe. Como às vezes você tem tanto budget que você tem pessoas que estão a fazer desperdício, que está a dizer que está a fazer qual, né? Yeah. Acho que esta foi uma coisa que, que é mais importante, que, que Yeah. aquele processo de passar, que era Yeah. por fazer Assim, concepção e de, de, de assim, vídeo. E, às vezes também, tudo aquele budget, dizer, ok, eu quero um vídeo para pôr de manhã. Yeah. E é tora dinheiro. Yeah. Tora. yeah, li, Mas liter, nós literalmente, falamos aqui, nós falamos low budget, low budget, mas essa com qualidade espetacular. E aquele prêmio sim, foi extremamente bem merecido. talvez, talvez que lá é uma coisa que, pronto, ela é bachar que que são sendo, né? Sabe que são sendo, que tudo quem que são sendo saber que coisa lá. Nós não somos sendo, nós já não está cozinhado na arte de, de fazer o melhor que aquele pouco que não tem. Porque Yeah. não são sendo e coisas extremamente difíceis. Às vezes tem muita gente que te, por exemplo, que te vem de fora, quando te de fora, por ser tanto estrangeiro ou de outra praia ou do whatever, praia, tem gente considerada fora também, né? É, também fazer vídeos não são sentes, deparar com certas situações e dizer, ah, mas ninguém está acostumado a trabalhar na, no Portugal, na praia, que, com outras condições. Eu, mas ali eu não sou sem, brado. Eu não sou sem coisa. Ali, ali só sem no lugar, que acho que pode ter dinheiro na mão, pode ter dinheiro na bolsa, isso não, não, não quer dizer absolutamente nada. Não quer dizer que vou conseguir ter o que eu vou querer. Porque é, o povo só ser assim. El ten se própriu flow, el ten se própriu manera. Ô, güey, só dá-me um segundo, só para me tentar localizar minha carregador. Um segundo, espera. Então, então Yeah, tipo, eh, por exemplo, se não vai parar para espiar, o vídeo em si, ele é completamente low budget, porque é uma hora que dizer, não, não gravar num, num ruído, que não, não está a tal lugar, nunca, nunca pagar nada para ele. Eh, pois tudo o resto que foi gravado no vídeo foi gravado na garagem, na garagem de casa da minha mãe. Com tudo o, o maior DIY possível, né? Então, mas para mim o que, o que importa é que é aquela visão, né? Não tinha uma história, não queria contá-lo e não, não fazer de maior, melhor forma que, que, que não consegui. Embora, por exemplo, minha minha já não fala tchau desse, desse coisa ali quando dizendo que a vida estava nomeada para para melhor videoclipe, dizer, oh, budget, ok, mas vou ter noção que não está concorrer contra vídeo de George. Vídeo de George, literalmente George com coroa na cabeça num palácio, num castelo, sei lá onde é. Que tem como, que tem como vou conseguir ganhar aquela coisa lá. Porque nível de, de budget que vou ter que ter no vídeo de George, mas o que nós não tem, e nunca, nunca, nunca tinha, nunca, sinceramente, nunca estava a acreditar que, que não, que não estava ganhando. Não. E mo que você está sentindo gosta? Bom, que nem sei dizer, porque nunca, nunca se lidar com este tipo de coisa ali. Nem sempre, sempre me foi por trás de trás das câmeras. E, e, e nunca me fazer com a intenção de que, que não estava a ganhar ou não estava a concorrer. Bachar, muito pelo contrário, bachar dele desde que, que me dá que me dá vontade de editar vídeo, ele está com pressa porque não, vou ter que editar vídeo porque vídeo tem que sair antes de antes de janeiro porque ele, ele, ele tem que concorrer na CVMA. Mas eu bate, foda-se CVMA, mim para mim, é, vídeo está pronto, nem agosto. Agora, se ele dá para sair antes de, de janeiro, ok, tá cool, mas se não, caga-se para CVMA, porque mim para mim que tinha hipótese. Mas, no entanto, não vá, pronto, não ganhar. Né? E olhem que de, dois, dois prémios de CVMA a seguir, de melhor videoclipe do ano. Yeah. Super merecido, já Super claro. merecido. A sério. Eu, É, é, que, é que a bajulação, mas tipo, sempre que sai um vídeo, não, como tanto me, o Sandro não tem mesmo, uh, não te presta atenção na coisa audiovisual, também como artista, e sempre que sai um vídeo novo, não te xinta e não te analisa. E tipo, que lá, se definitivamente, a mim, acho que ano passado isso é, é doce que o top para mim. Sorry. É, é que os dois. E, que li, qual foi aquele Que para mim, top de vídeo que um ano passado, de videoclipe de artistas cabo-verdianos foi Kelly Paribades e Sina de Ela Barbosa. Ah, yeah. Kelly para mim, porque Ah, yeah. Sina, sim, Sina de Ela Barbosa. Muito, muito sinceramente, eu pensar que Sina de Ela Barbosa está bastante nomeado também para, para melhor videoclipe também. Mas e, acabava, acabava Agora, para só questão. para, enquanto nossa coisa, Regi, qual que é o artista do aí? Qual que é o moto de para ser artista de coisa? Boa pergunta, hein? O que eu queria dizer? É, tá fazer aquele, aquele que dá na cabeça, né? Aquele que... Bom, podemos pode dizer que não tem, não tem, não tem sim um, um gosto especial para tentar fazer coisa diferente. É que, é que fazer coisas diferentes. É que sempre que é possível, nem sempre que, que, que está permitindo, nem bacana está permitindo, de gostar de sempre tentar fazer coisas de, algum, de alguma forma diferente. Porque falando né, no, no, no âmbito de videoclipes, né, que deixa dizer assim, quem é maior é, nicho né, do mercado de videoclipe, é, se vou reparar a quantidade de videoclipes que está a ser lançado por mês na Cabo Verde, é, não teve não está saturado de videoclipe até ali. Mas é muito pouco que os videoclipes é que te diferenciam muito calote. Yeah. Yes. Muito, muito pouco. Porque. Concordo plenamente. E isso nunca quer dizer que ele, por exemplo, ele é meio que por causa de nós que profissionais da área, mas talvez por causa de artistas, né? Porque artistas cada vez mais soar eh, tudo parecido com o companheiro. I ami N ta atxa ma alvês es ka ta krê sai di zóna di konfortu. Tipo, é mó ki dja kria un padrão di mó ki videoclips ten ki ser. Sim, E é kel zóna exato. di konfortu. Exato. Ele, ele é um for, ele é um fórmula pronta, né? Que moda que, que Bárbara, que é minha namorada, tá dizer, é aquele tipo boy girl video, né? Que tem aquele, tem aquele, aquela menininha bonita, Yeah. ele te, ele tá toda linda, toda produzida, toda maquiada, 100% daquele videoclipe, moda ser assim que, que um ser humano te vive essa vida inteira, né? E depois, e depois botem, botem aquele brother, te, sei lá, tanto atrás dele ou te coisas. Ele é uma coisa completamente eh, irreal. Até, eh, para dar um exemplo de, de um, um vídeo que também que eu não produzia até um tempo, enquanto, enquanto Bachelor de Catarina, que é o videoclipe de SOS Mucci, que os meus jogar aquele lá, que ele, Qual? de, ele Maggioggi. El novo, é, aquele novo. Não, não, não. É novo. É, a pessoa, a Não é pessoa aquele. que não A me esqueci a maneira que eu não aquela música, velho. Uh, Judam, acho que é isso, Judam. Uhum. Que, que ele, ele, é um, ele, é um, ele é uma pessoa que abordamos também, que, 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 que ele identifica o meu trabalho, e ele abordamos e dizemos, é, eu queria trabalhar uma boa, mas um credor 100% de liberdade criativa que é para vou, que é para vou fazer roteiro de vídeos. Ok, bom, cool. Mas a letra da música em si eh, já era praticamente autodescritivo, né? Que tinha muito onde onde bah. Mas eh, o que é que eu acaba para fazer? Eu acaba para fazer que uma barba que escreveu o roteiro para aquele vídeo lá também e não abordar aquela coisa de uma forma mais real. Dizer, não, mas esse vídeo nunca também tem nada de, de mulher produzida, de maquiagem, nada de eh, aquele clichê de sempre que a história lá te pousar para a câmera, aquela coisa, blá blá. blá. Eh, E não acaba por, querer- por contar uma história de, de um jovem que, que é tímido, né? Que, que ele queria, estava a gostar de, de, de um menino, uma história de, de, de um jovem na na universidade. Eh, tudo seja amigo Yeah. saber, tudo se família saber, tudo gente tenta encorajar para coisa. E, assim, se você conhece aquele vídeo, te, eh, depois do os outros já tem entender melhor, porque assim que até por explicar para dele muito direito, porque se Yeah. Isabela assim, ele também está parecer, ele tá parecer que ele está continuando a ser a coisa mais clichê do mundo. Mas na primeira para que tem no, para que tem nudez na vida, né, que é uma coisa que mim, como diretor, sempre que me consegui uh, muito descartar, que é nudez, é a real objetificação da mulher, né? Uh, que, que para mim é uma coisa que é banalizada no videoclipe também, onde é que alguns artistas, se que tem uma mulher eh, nível modelo de mostrar corpo, esses vídeos não tem nada. Então, por exemplo, voltando a, a, a Parribadez, Parribadez foi exatamente eh, esse chance ali de, de fazer uma coisa completamente diferente, uma coisa que sempre moía de uma na minha cabeça, mas nunca apareceu nenhum, nenhum artista que, que fosse corajoso o suficiente que é para, para permitir fazer aquela coisa lá, porque agora que basta dizer é uma coisa que foi bastante experimental e sim, demorar mesmo bastante demorar um tempo até ele conseguir realmente visualizar aquele, aquele, aquele vídeo, né? Acho que só quando, acho que foi só quando me dá o vídeo editado e que realmente lá ele, ele olhar que o que o que é que me tinha na cabeça, né? Eu vou lembrar até que na, na altura de edição ele dizia-me, ah, esse vídeo, quando eu terminar de gravar, ele dizia-me, ah, então o vídeo depois de manhã já vou te dar mesmo. Eu dizia, não, depois de manhã, bate, como assim depois de manhã me dá vídeo? Eu dizia, não, esse vídeo eu vou te editar no dois dias. Falou quem não editou o vídeo. Eu dizia, ah, não, não, esse vídeo ali que tem hipótese de, de me dar vídeo dois dias, que tem hipótese. E acaba para dar vídeo praticamente aqui numa semana, o que, o que não foi, não foi, eh, tinha, tinha o tempo, né? Mas também que foi dois dias. Yeah. Yeah. Uma semana é pouco. Yeah. E, e, te ressaltar, e te ressaltar que acho que ainda tive um, três dias com, com largar aquele vídeo na mão, tinha lá, tinha, tinha baixo outras coisas, tinha traoi, hoje também com um olho fresco, né? N ta, N ta, N ta el outra vez. Porque também, por exemplo, em relação à edição, ele é um, ele é um, ele é um estilo de edição que sempre eu tive na, na cabeça, mas nunca o consegui eh, pôr para fora. Uh, para quem que tem, para, yeah, para quem que tem entender um bocadinho de edição ou coisa assim, uh, se vou reparar naquele vídeo, tudo corte é que tem na ele, ele tem um, ele tem um porquê na, naquela música. Tudo corte é motivote na, na, naquele, naquele vídeo. Ou ele tem na upbeat, ou ele tem na downbeat, ou ele tem na, na snare hits, ele tem, ou ele tem na, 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 na kick. Então, por exemplo, um, um coisa extremamente interessante que aconteceu lá, por exemplo, aquele intro de vídeo. Aquele intro de vídeo ele, ele, é mesclado, ele é mesclado entre cenas de Emerson naquele corredor e cenas de, de, de créditos do vídeo. Aquela cena lá, ele foi, ele foi uma coisa completamente ao acaso. Porquê? Porque quem que fazer, quem que fazer com os créditos é, é Barro. Ele é que, ele é que é designer, ele é que fazer tudo de créditos, títulos de vídeo. Então, ele fazia, ele fazia aquele, aquele sequência de aquele, aqueles, aqueles créditos. Então, ele dá-me ele dá aquela sequência de aqueles créditos, um total na timeline. Um total na timeline, ele, ele acaba para quem início, dá play, ele, ele, aí ele fazia aquele corte, ele fazia aquela transição entre Emerson para aquele coisa, dizer, ok, ou, ou, uma coisa que pode ser interessante. Aí dizer, ok, então deixa-me experimentar esse, essa coisa de misturar aquele créditos, créditos que, que imagens de Emerson e então já que ele acaba para dar uma cena diferente também. E porque então, também não gosto sempre de pôr créditos na vida porque não tem, um, tem meio que um fetiche né, para cinema, uma coisa lá, então muito devido ao que ele querer fazer, pensa, começar a fazer algum filme, começar a meter com as, com as coisas de cinema lá. Yeah. Ah, mas bate. Aquele, aquele é que coisa, é, só desculpa-me, me ficar sem bateria. Agora me deixei sentado ao lado de. Não, estava-te a contar de boa, boa, boa história que eu tinha, que vou querer que apontar o vídeo editor no dois dias. Não, que ela era boa se contar a ele. Qual é boa se contar a ele? É gosto com gastar na ele. É, não sabia, nem sabia que a boca estava dando. É, vamos, é, oh, vou negócio, boca de boca te pode almoçar na, é, na, na 30 minutos. Conta mais já naquele vídeo lá na, na, na dois dias. Uh, não, mas é claro que ela é uma pressãozinha com tata pol e e am e am tava te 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 pôr que lá eles vê que que era que a brincadeira tinha parte, não está não tá nem a insistência de dizer, é antes de não terminar de gravar próprio, a me tá dizer assim, maneira quando eu vou te dar um vídeo, ele está dizendo assim, pensar que li que vídeo, vou te para lá de fazer, que já mostra tá lá, te dou dois cortes e já está. Então, um, um coisa é que facilita a reagir na, na trabalho também de edição é o fato dele, dele ser músico até. Yeah. E se vou reparar que as imagens, que as imagens têm um ritmo, que as imagens que te cortar nunca yeah. à toa, Yeah. num lugar qualquer. É, é que as imagens, aquele vídeo tem um ritmo também. É só que as imagens, bota tra, um, bota, bota pôr no mudo, bota conseguir entender o que que é BPM daquela música mais ou menos, vai? Tem uma É, tipo de imagem. Yes. Porque editor sabe o que faz edição. Você pensando que lá Yeah, pero foi tem assim. entender. Sim, sim, amor. Se vou próprio uma fé, um cena, um coisa é que te, é que te torna aquela edição fantástica. Aquele tal cena que não fala de Débora, Vrote Caranguejo, é maneira que, maneira que aquele, aquele vídeo, maneira que reagir de fazer um corte lá, que ele te fazer associado a flow. E que depois qual é aquele parte vou reparar é exatamente o que é que te fala dele. Regi, você vê qual é a parte, como te dizer, na área, vou te conseguir explicar já melhor do que mim. E, qual é? Ninguém nem sabia isso. Ah, moço, aquele parte que Débora te, te fazer aquele caranguejo ao lado daquele porta, aquele tassei. Hum. É, é, lá tem um parte, antes de lembrasse que ele quebra, tem instrumental ou se ele tem em flow. Mas ele te acompanha, que ele, que ele coisa te acompanha. Por lá, ué, o que Não, me quer ma dizer. é mora, é Outro, mora que eu estava a dizer já tem um pacote. Tipo, tudo corta que tem naquele vídeo, né, já tudo se motivou né, para aquele beat, seja na upbeat, seja na downbeat, seja no snare hit, seja na kick. Então, vou parar para pôr aquela coisa com calma, com, para prestar atenção na erva, vou é que tudo corta que está lá, está na, tá na, tá na tempo, ou na contratempo, ou em algum cue que tem naquele beat. Yeah. Sandré, pronto, que mim, ali, regi a prova. Regi manda-me aquele beat, ou aquele beat, ele manda-me vídeo pronto. Um Brana ele diz assim, yo, essa coisa ali tá espetacular. Me dizer, Regi, também mexer, não uma coisa só, mas aquele em ego de artista é que te tá pedindo, dizer, vou ter que as imagens com te costa, que ele costa te dia bom, Mas o que eu queria te fazer? cheio de músculo, não queria bom Mas o que repetir. eu queria, mas o Hã? que eu queria fazer? Dizer, pô, é moço, que a imagem lá está muito espetacular, mas eu vou pôr uma vez só, mas pôr mais uns 3 vezes. Só assim, como dizer assim, que ele foi a única coisa, como dizer, yeah, que para mim, não tive tinha essa questão ali de filmar sem camisa, filmar vestido, inicialmente nunca estava a conta. Eles dão-me corda até que acabava para ficar assim. Mas aquele parte de costa, quando é que as imagens de costa, me dizia, ué, tem que mover. Você tem que ir quem bobou. Josiane vai gostar. Mas, por exemplo, tem outra coisa lá também que, desde o início também, que me dizia, bate, que me queria que era para não retratar a forma do corpo humano na vídeo. Que, pô, se vou reparar, tudo que os dançarinos, tudo sem camisa, tem baixar de maquilha, está tudo sem camisa também. Porque eu queria para ressaltar aquela musculatura do corpo humano, né? E vou perguntar porquê, não quero saber. E, então, aquele bonito. O corpo Pronto. humano é bonito. Ué, é de hora para dizer. Bom. Ou, Claro, ou, se quem, você quem quiser, que não é lá? Não estamos a pôr tem namorado, vi? Pergunta na caixa de pergunta. Não tem uma pergunta ali que é para, acho que é para reagir, que Stefano Cardoso perguntar qual que é a maior obra audiovisual. Quer dizer, Sim. Vamos Stefano. perguntar para os outros. Stefano Cardoso, minha brother, minha brother. Grande, grande videomaker também. O gajo lá é bom, o gajo lá é bom sem manha também, né? Nossa, então ele fez trabalho, ele ganhou um prêmio aí na, de prêmio de, nacional de publicidade de web. Com, mas, aquele, quando, lembra quando ele lança aquele, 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 que ele lança aquela publicidade, como é que ele coisa, manda Stefano mensagem e diz, o que é que eu vou fazer, bro? Grande, grande, grande profissional também, bro. Mas qual que era essa pergunta, você? Qual que é a maior obra audiovisual? Boa maior obra audiovisual. Minha maior obra audiovisual. É, mas assim, quer saber dizer, porque para mim, sempre como está lançando alguma coisa, é, sempre depois, né, ele tem algum defeito, ele tem alguma coisa, nunca te pode olhar, então, sinceramente, nunca se vê dizer. Moda para rir, para rir. Qual é o defeito do Baiano para rir, Alex? Mas desde então, ele não é só defeito, mas... É muito raro conseguir abrir aquele vídeo para olhar, para dizer, ah, não, cool, não. Sempre que me tem vídeo, também é defeito nele. Sempre. Então, espiou dentro de cara que é boa, só dentro da buça. Ah, mas cara, tudo vídeo assim. Sabe-se perguntar como que líquido, mas acho que quando ele entrar, ele que de apanhar aquela parte que líquido. É, que, sabe-se que líquido é cacau, é chocolate, é caramelo, açúcar, é diabetes puro. É que tá lá, corante. Sim, que ele fica dizendo hoje assim, que ele é diabetes puro. Resolvi bem. Yeah, porque aquele que ele... Não tive, não tive, não tive, não tive um bom tempo para tentar quebrar a cabeça de maneira que eu estava a fazer aquela coisa. Tente, tive um dia, dizer, não, talvez eu poderia misturar iogurte, que corante, mas aquele iogurte branco, aquele branco que estava, ele estava suavizar aquele preto. E Então, mesmo depois que eu lembrar. a textura de iogurte que eu tava, ficava por. Aham, depois eu me lembrar que tem uma receita de fazer sangue falso, que é aquele lá, é corante, aquela sorte que todas as coisas ali estão a dizer. Aquele, porque aquele, aquele, Tudo que ele, acho que tudo que ele açúcar, tudo que aquela coisa lá te dá aquele, aquele viscosidade, te dá aquele brilho, mano, Yeah. se fosse sangue. Então dizendo, não, então por que não só trocar aquele vermelho por um corante preto? Não funciona. Exato, por isso me que infla canto um oi, pensa me mel com corante que nós tinha. Yeah. É uma coisa, ninguém nunca te a cabeça aquela coisa, da mesma forma que o Bachar também, ele nunca te a cabeça com esse vídeo, ele bate a cabeça com esse vídeo só quando ele é pronto. Não, nem nada. Que eu vou dizer assim, nada que eu vou te falar agora. Mi, mi. Aham. Pagou, eh, já, já respondendo a nossa pergunta, eh, qual que é o artist way? Ou qual, qual que é a boa motivação de Qual que é o quê? artist way Qual que é a motivação Ah, ok. como como artista? Qual que é o jeito ou qual que é o moto de, de, de fazer aquilo que você fazer? Oh, mano, me senti que não tem um propósito e aquele propósito é, é ajudar outras pessoas a outros actos de seus. Me senti que é, não tem um, um força genuína em inspirar outros e pena com tomar consciência umzinho à tarde, para senão tinha começado mais cedo. Então acaba para ser sempre que ali a música também ser sempre um mo para tentar é, expandir o próximo, é? Yeah. Aquilo é nice. Acho que tem uma parte de nós ter que ter partilhar aquele mesmo sentimento na hora de fazer, fazer coisas. Exato. Mas, uma pergunta para o episódio agora. E episódio, o que, o que que o que que o vídeo diz episódio, o que que o que que se trata dele? Bom, vai dizer que um comentário com ele dizer que ele já tinha que ser tudo no museu. É, vídeo, Stephanie diz assim, Breno. É, o vídeo Stefan. também foi espetacular na, na concepção, na, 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 na conseguir chegar no resultado de quis, eh, junção de, de luz, de, de movimento de câmara, de, de sintonia de, de ator e, e música. Foi, tive um, um, um casamento, um, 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 um sintonia entre tudo este e, e te dá de, claramente um sentimento de, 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 de ficar, para ficar indiferente na hora que vou, vou, vou te ouvir ou na hora que vou te olhar. Uhum. Olha, pergunta, Roberto. Não, é, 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 é cool saber que, que pessoas foi tocado para para, para o nosso trabalho, Yeah, né? e Porque depois aquela mensagem também Não, para deixar de forte, aquele, aquele, aquele mensagem para riba deste, entender? É, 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 é motivador. Então, conjugado mais que aquele vídeo, para mim foi espetáculo. É, em termos de, de, de simbologia de vídeo, eu queria mencionar é, o quão importante é aquela ideia de, de meter afrofuturismo lá, é, porque quando pode bem reagir a Tariq, ainda, ainda este deve ser nosso, nosso eterno briga. É, porque quando pode bem analisar é, que as imagens não te conseguiam um bocadinho de aquele clichê, ué, é, ele não é coisa fácil para mote um, morrer de dizer bo, bo, nada nada de novo te existia debaixo de sol, não era? É, mas quando não te consegui meter é, é, que as imagens lá, principalmente na, é de somar moda fator novidade no vídeo. Bem, para uma boca de shot de esperar. De repente, tem aquela cena de, de Emerson, que ali também é outra coisa, que, outro corte, que a gente gosta. Se você tomar feita, sei de videoclipe, ele vai para, ele vai para acting puro de, de filme. Naquele corte, na final do primeiro, do primeiro verso. Aquela cena que só até Emerson, aquele líquido na boca, aquele líquido viscoso. E depois, logo a partir da alta romper, ele também para aquele parte é, afrofuturista que traz brilho, que traz é que simboliza um bocote de bo ter outro de bom propósito, bo, bo, bo estar sentado na, num trono, Ma simbologia di kel tronu é ne é ne simbologia di kel tronu é ne un reinat. El é un el é un el é un asent ki é bosa, bo txá bo prob lugar. Ué? E, e, e lá tem um maneira que nós conseguimos fazer transição também de que os mesmos elementos é que estava na primeira parte, não te consegui pôr na segunda parte, é bem encaixote. Se botar uma fé, botar aqueles mesmo uh, da, dançarino, só que lá está, está tudo agora numa outra linguagem. Está numa, numa linguagem de, de controle sobre seu ser. É, tem, tem que eu mística à volta daquele vídeo lá, não estou a que é sortes da nós um bocote, mas isso só funciona também para tudo quem está envolvido naquele vídeo é, queria dar melhor de seus. Botar tudo gente colaborar, lembrar é, é, e, e quando botar envolvido na produção assim, vou acabar por envolver tudo gente. Tudo gente em torno de boa. Minha mãe vai na meio, fazer comida, mandar me buscar, é, nós lá te, te emprestar louças de, de mãe de, de, de regi, uh, tudo que ele pode acabar por envolver quem na boa volta. Não, e mãe, resultado minha mãe só aceita também. perder nas vidas. Ah? Minha mãe só aceita perder. Se casa, é prota, é corante com roubalo, é formiga na porta. Mas pronto, pronto. O que aconteceu com pronto? Não, pronto é cool, mas o resto. Ah. O mãe vira famosa, É. Vasily. A famosa mãe. É, é, é base de te perguntar tanto aquele vídeo lá que está. Aquele vídeo lá, ele é, para aquilo que botou olhar, ele é um vídeo, ele está bom tanto. Ele, ele, ele é três vezes orçamento que tinha previsto é, para aquele vídeo lá. Porra, então, Mas então ele tá continua pegando a previsão, ser. então. Então tem que a previsão. Três vezes mais. Não, em termos de previsão, a sério, em termos de previsão orçamental, nunca dá para prever que ele era. É, é, tudo que as coisas de, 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 de ator, que já estava estava pensado inicialmente. É, mas pois agora, a partir do momento que não começar a levar moto, levar palco, levar planta, é, motorista ali, é, acabar por, acabar por disparar o orçamento, até. Mas, mas mal como dizer, para mim aquela coisa era um investimento e, e sempre um dizer isso, era um investimento, inclusive, é Sandro, me escreve essa coisa ali, é, quando, primeiro dia que me encontrar a Regi ao vivo, me dizer assim, é, me chamo arranjar espaço nem instante que é pouco ele prêmio. Ele dizer, qual é, mas cadê aquele coisa lá que toda vez um prêmio, mas qual é, mas eu lembrar até os vídeos, eu já sei, Jorge, já lançou aquele seu, aquele aquele outro, aquele aquele outro. Quer dizer, lançar quem lançar, nós já Ah, não fazer, para, nós para além, trabalho. para além de Jorge, ainda também tinha quem, eh, como é que nome? Tinha Buguinho, tinha Buguinho. Ah, Buguinho. quando Buguinho que Aham. lança vídeo que é Belo Mito para vídeos fazer. Aquele Forças Armadas, Quando vou aquele, dizer. quando aquele Aham. vídeo lá sair, Aquele, como é aquele vídeo lá também, dizer, pronto, tem Jorge, agora tem eh, Buguinho que vídeo, Prisma vídeos também. Então, Vamos, uma coisa é verdade, Sandro. É, se vou pegar que os, que os vídeos lá que ele te mencionar, estão power da gaita. É bons conselhos. E outra coisa, esses números, é números extraordinários que esse vídeo lá. Esse vídeo de nós, se vou tomar, se vou tomar cabeça para dizer número, para ser número, vou tomar essa cabeça. Ele que tem expressão em termos do que é, que é visualização. Ele tem, ele tem um baixo número de visualização daquilo que ele podia, para a qualidade, comparativamente à qualidade que ele está lá. É, base de te perguntar se fazer vídeo na São Vicente ou fazer vídeo na praia é, é mais fácil. Para mim, que é de São Vicente, é mais fácil dizer isso. Para mim, ali tem uma coisa que é interessante que é, não é mais, não é mim, mais fácil, é diferente. ele, ele não é mais fácil Não, reagir. não é mais fácil. Não. Para para na, na, para na praia, se botem, se botem dinheiro, ok, vou dizer acontecer. Porque lá vou ter mais possibilidade de certas coisas. Mas ali, o que, o que, o que é mais, o que te fica diferencial é que, pronto, ali pessoas que acabam por fazer arte pela arte. Kel-la ki é nos sorti. Ya, kel koza li é fantástiku. El é, é un koza tanbê ki ta li ki é N podê, N podê ka konxê, pur izénplu, é kel tron, kel kadera. Mi N spé kel kadera la tudu manera, pamodi mi N kria sentá na kel kadera la pamodi kel referénsia de Black Panther de Huey P. Newton. Não era? Mi N ka ta konxê ningen a nha vólta é ki tinha kel kadera la. Má, un pesoa na nha vólta ta konxe un otu pesoa é ki é prim di don di kel kadera. Nton, nton foi asin ki no ba buska-l. No ba buska-l di ke mi N ta fala más pesoa, kel otu pesoa ta fala ma kel otu, kel otu ta fala ma kel otu, i el ta kaba el ta kaba pa pa traze kel rekursu pa nos. Txeu rekursu é ki ta la foi pagu, konprod, ma txeu koza ki ta la tanbe foi foi inprestód, foi wapxkód, pamó kel-la ki é produson. Sen dúvida, na São Vicente ainda ten txeu di kel koza la, pesoas é ki ti, bon, pur izénplu, es gaju ki ki don di kel kadera ki é Moisés. Moisés el é un el é gaju ki é maior e prestativu do mundu. El tantu koza ki el txeu jenti porque el ten meio ki uma el é un kolesionador de de pesas. Nton se kaza é xeiu é xeiu de pesas e koisas lá, nton tantu al ser de jenti se kaza ki é pa grava na se se kaza, no no txiga grava un sena. Ten un sena di Navio Vicente ki é fetu lá, pur izénplu. E no ten Na videoclip di Navio Vicente ten un sena ki é fetu pesoas txora à volta di un mesa, kel senáriu di di sala, tudu é fetu lá na kaza di des Moisés. Já agora um abraço pa el. Mas a diferença é que na praia, ok, é difícil bo conseguir odja a pessoa que ta fazer tudo kel coisa lá que ta receber pa el. Mas a vantagem na praia é que se bo tem dinheiro, bo ta dizer, ok, eu quero tal coisa, ali dinheiro, lá está, bo tem que ficar muito... Blá, blá. É tum-tum. Yeah. Aquela, aquela é a diferença. E, por exemplo, em termos de, de atores também, e, bom, nunca digamos trabalho mas atores, atores em si, aliás, é muito raro a gente trabalhar mas atores na, na, na videoclipe, normalmente é, é primo de um brother, ou é prima de um coisa, ou é amigo de tal pessoa que te apareceu, e, e normalmente, na hora que nos sempre o que é que tem, mais comum que tem na vídeo é botar aquele, é modelo na vida, né? Vou ter um Yeah. modelo, ou vou ter um modelo masculino ou vou ter um modelo feminino. A única coisa que ele está fazendo é ficar, ele ficar a espiar para a câmera assim. Ele espiar para a câmera assim, ah está. Mas, por exemplo, é, bo- a, a nós na Parriba 10 não tive grande trabalho com a Emerson, não era a primeira vez que eu trabalhava com a Emerson, não tinha trabalhado com ele antes. E tipo, mas a mim mesmo assim, nem isso a Emerson surpreendeu-me. Porque Emerson ele é um gajo que bom acabaste de falar de teu. Vou dizer, Emerson, é, tal, não quero fazer tal coisa. Ele tá a fazer. E Emerson ele vive aquele, aquele personagem de tal forma que tem aquele. Deixa eu ver, por exemplo, já mostrava algum frame ali, como tu dizes, que para mim assim, é um, ele é um frame minha, minha preferido, nunca te entender a maneira que Emerson desgana essa expressão ali. Que é essa expressão ali. Hum. Uhum. Yeah. Tipo, ou seja, Emerson ele, ele, ele vive, aliás, tudo que ele, que ele, toda essa sequência ali de, do vídeo, né? Ele é uma Yeah. coisa que Emerson dá aquele, aquele 200%, 200% de ser parte nele. Yeah, kel parte, kel, kel cena lá é forte, me lembrar próprio. E, e mim tava naquele cena lá, mi que kel coisa na boca, mi que kel coisa era mortal na boca. E bot, e bot, e bot uma fé próprio, que mim te botar aquele coisa na boca, aquele coisa, maneira que ele tá, te bal para garganta. Yeah. Mas em momento algum, é dos quatro personagens. Yeah. Bem, é de tinha aquela coisa, é que aquela coisa tem um, tem um gosto tão desagradável, que a gente devia experimentar antes de dar um gelo. Fechar parênteses. É, a partir, depois agora, botar, botar aquela coisa na garganta, ele que sair de personagem, ele tá ficar lá dentro de, ele tá ficar lá dentro de, de, daquele personagem. Yeah. Incrível. Mesmo com a cena daquele marreta também no final, Regi. Yeah. Ah, sim, aquele lá também. Porque, assim, Emerson, ele, é, ele é ator de teatro. Atores, atores de teatro, às vezes, normalmente têm tendência de ser um cozinha mais exagerado. Porque, pronto, é a linguagem do teatro. Mas Emerson ele não tá consegui, tipo, andar pa, pelas entrelinhas, né? E, tipo, uma coisa que é extremamente difícil, pa, principalmente para videoclipe, é que no videoclipe que tem diálogo. No videoclipe boca tem, boca tem diálogo, boca tem legenda, boca tem, ou seja, boca tem que transmitir tudo enquanto com, com linguagem corporal. Não te lembrar, por exemplo, naquela última cena de vídeo com o Zé Emerson, Emerson, ok, ali um creio que é para vou, vou levantar, que é para vou apanhar aquela marreta, para vou bem com ele para a câmera, mas pensar, pensar para boca que que vou, que que vou te passar é que eu vou passar por toda essa viagem, onde é que está passar todo esse, esse, percurso, esse luto, né? Eu vou ter todos os obstáculos, né? Mas mesmo assim, boca também desistir. Ou seja, vou, vou, vou poder dizer que o vídeo que tem um, deixa eu dizer assim, um final feliz, onde é que ele quer dizer que al, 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 al derrotar esses, esses monstros, né? Quebrar essas barreiras, porque aquela lá ele é uma coisa que é, um, ele é, um, ele é uma luta diária que a pessoa tem que ter. Ele, é coisas que nunca te vai deixar de existir. Ninguém nunca te vai dizer, ah, amo atingir plenitude, amo que tem, amo que tem, amo que tem problemas, amo que tem barreiras, amo que tem. Não, pode ser que hoje vou te, vou te sentir melhor sim, mas ele é uma luta diária. Então, por exemplo, nesse, se vou reparar a atuação de Emerson nessa cena ali, ele dizer tudo o tanto que ele te dizer, só que sem linguagem corporal. Dizer, Emerson é bom. Até desistir. Incrível, yeah. Labuta, aquele garra, espera. So, sorte de Bachar, sorte de Bachar de que quase ele tem, tem culpa né? Tudo que ele quase um ano, quase que ele, que ele, Me, me, quase, rapaz, que ele me, quase me um ano, bom. que ele quase um ano que me tive de esperar ele que era para fazer esse vídeo servir para alguma coisa, que, porque senão tinha sido a pessoa que não era Emerson. Não, mas também um que estava a escolher, é, vou sempre um dizer isso desde o início, um dizer porque pois me defender a ideia de teu, que é nunca te poder fazer uma mulher de sem ovo, não poder querer cortar queixo, não poder cortar fiambre, não poder cortar cebola, tomate, não poder nem capucho, mas se não está a fazer um mulete, ele tem que ter ovo. Ou seja, era impensável fazer esse vídeo ali sem ter um ator. Yeah. E um bom ator. Por isso que me quando não tinha o Emerson te, te, tatuar, já me sabia que ele é uma pessoa é perfeito para aquele tipo de coisa ali. Para o momento de fazer uma peça, ele é ator principal numa peça que se nome é Metamorfose, é de um que dentro daquele peça, ele te carrega durante inteiro, a peça inteira, um, ele te raste, ele te rastejar, ele te fazer papel de um inseto durante aquele peça inteira. E expressão corporal que ele tem é uma coisa, é uma coisa incrível. Esse vídeo inteiro ele que te fala. Se é acting, ele que te diz uma palavra. É só, é só ele e seu corpo. É, então, por isso, como dizer louco, como dizer, tem que ser as boas livres. Um bar, não vai na mesma região, bar em João Branco, não podia ser contacto, não consegui contactá-lo, mas na altura ainda ele está na Serinclau. Depois agora, felizmente que tive esse delay tudo e não acabar para bem, bem conseguir introduzir na vídeo. É tão coisa tão espetacular que agora como vai passar para a CVMA, um acabar de receber prêmio com um chico, um para coisa, um todo na gala. Dizer, Emerson, pô, dali, mano. Que isso não sabia que ele estava lá, estava mas é, papá, não tinha nem contrato. E, por acaso, mas nunca sabia que ele estava que ele estava que ele estava estado na gala. E lá um dá aquele prêmio, dizer as coisas de bossa também. Eu não queria, por favor, não fazer uma fotografia. E é que tu disse, é nem coincidência. Por exemplo, um fato curioso é que se vou reparar, Emerson na, na, na vídeo tem cabelo descolorado. Mas a história do cabelo descolorado de Emerson é o seguinte: não vai para aquele lugar para gravar desde por manhã. Ela estava lá com um pacote de hora, de, pronto, tentar fazer coisa, fazer coisa, coisa andar para frente. E, mas Emerson dizer, eu, é mim, hoje não tenho só que sair porque me mexer para fazer um. Algum coisa na cabelo porque não tem um peça que não te fazer, blá blá blá. Ah, ok, mas não tem problema, não tem demorar um bocadinho mais ainda. Vou poder babar também. Mas, ou seja, a Emerson ainda estava com seu cabelo castanho, normal. A Emerson vai, depois de um bocado, a Emerson torna a aparecer lá que cabelo descoloroso. A história é um bocadinho mais complicada do que aquela, Regi. É que, na verdade, ele tinha, ele tinha, ele está na véspera de estreia de um Sim, peça. sim, ele vai pintar cabelo para aquele peça. Aham, e seu personagem tinha cabelo pintado naquela peça. E aí ele atrasar para ele tinha para pintar cabelo, quando ele voltar, cabelo pintado, ele te mas que ele está dando, dizer, não, que lá é do menos, que ele, esse personagem não é jeito de criar, ele pode deixar de cabelo por O que acaba para ser mais lixado ainda é que para nós gravação estica, estica, estica tonto, que depois agora ele que conseguia agora aparecer nesse ensaio final de peça que ele está apresentando no dia seguinte. E que ele fica super fedigó e que não é, tipo, dá um broncazinho em relação àquela coisa lá. Oh, É, yeah. mas é que essa forma que não trabalha na Cabo Verde, até, e se não te conseguir atempadamente garantir tudo coisa, ninguém que está a ser prejudicado com a natureza ali. Mas felizmente, em mim, a estreia daquela peça correr lindamente, ele está cambiando dentro de ser Sim, personagem. mas vou parar vou pensar também que ele dito anda atrás do motivo, porque tudo enquanto dá para torta. Que tinha figurante, que tinha isso, a martelo que te quebra, gerador de secar combustível. Ah, sim, também. Tudo que as coisas lá não tem contas. E aquele making of que te captar nem um terço daquilo que não passar para fazer esse vídeo. Para uma pessoa que tem noção daqueles lugares. É, que tem noção de tudo aquele processo. Por acaso, de boa queria sempre fazer um making of, não estou a que não devia ter postado umzinho a mais naquela coisa para o resultado era Ninguém excelente. que te a cabeça mais uma vez. Mas aquele era bom trabalho, rapaz. Bom que tinha que garantir aquela coisa lá através das parcerias. Não, parceria estava garantido, que era a Jardela que estava a fazer, mas como não demora praticamente um ano que é para fazer aquela coisa, né? Desgar na tura, está a poder. Então, Um ano de maneira, moço, nem um ano. né, é praticamente um ano sim. Mas, ou seja, voltando à história de cabelo de Emerson, foi um acidente que aconteceu, depois no final do dia ele acaba por, de alguma forma, contribuir para aquele look de vídeo, né? Porque ele acaba por contrastar melhor que a paleta de cor que tinha, né? Mas ele não foi nada planeado. Yeah, lá tem bons e felizes coincidências naquele vídeo. É, Débora é uma coincidência espetacular também. É, é, Leni, quem levou a Leni, que era outro menino que dançar, foi Débora. Quando Leni chega lá, que não é também Leni te perform, não, me e ficar tipo assim, moço, espetacular. Yeah, que Eles dão exatamente aquilo que não quis. E depois que já era fácil também de utilizar para aquele outro famoso, aquela segunda parte, ele tinha dança, mas ele tinha mais pose, ele tinha mais uma postura altiva. E eles conseguiram aquele cena lá, muitos contra próprio. Yeah, porque ele não era planeado para ser este, que aquele grupo de pessoas lá. Nunca nem, nunca nem sabia até onde é que este conche companheiro. Só sabia que aquele dia aparecer lá na casa, bom, eu tenho conches lá. Já, ok, precisa que te dançar, ok, então vou pintar já. O que eu também fazemos? É, nunca sabia o que eu até fazer, minha ideia era uma coisa, mas assim, literalmente às vezes assim, juntar, fazer um grupo lá, fala, pronto. Aquela imagem, aquela coisa tem força da gaita agora. Simbolicamente, de que tudo que as imagens a nos volta, estão de mim, estão de kit, é, não, não, que este tentar pegar nós e nós tentar, tentar sair na meio deles, é, Kel, kel, kel cena lá fica forte, incrível. Se tu reparar, mi ma Kit ka tem nenhum, nenhum plano juntos na, na vídeo. Yeah. Só perguntar senhor diretor lá onde quem. Mas que É, porque, é, é por causa de nós low budget, porque aquela única cena que era suposto estar junto que foi possível. Ah. Aquele único cena que era suposto nós estar junto era aquele cena. Qual que cena era para ser, vá? Aquele cena desse junto. Era, era um nave espacial te abduzir mim aqui. Qual, na, qual nave espacial o que é? Não era nave espacial nada, era só, era só um feixe de luz de um projetor, mais nada, não era nave espacial. Que ele fez de luz também. Era um nave, a sério, era um nave espacial Mas agora, com luz agora, também assim, olhar, te abduzir mim olhar aqui. nível de low budget que eu tinha. Nunca consegui um projetor que é para não pôr na teta para fazer aquela coisa. Não, mentira. Não consegui projetor, sim Nada, senhor. projetor lá que Não não que servia. tinha era como conseguir pôr na teta. Então, Tanto é implicar fracasso de bom mãe. Alguém podia subir na escada e pegava o projetor. Não, lá que lá, ele, que ele, lá tinha várias questões sobre aquele projetor. É, e um deles era também que aquele, que ele fez luz que estava dando uma intensidade que não queria naquela distância que não tinha lá. Tinha que ser um pé direito mais alto. tinha que ser um projetor mais forte, né? Aqueles projetor de Epson que botava ter projeção de, na universidade, né? Alguns horas tive que já olhar lá que slides all the way through, né? Que, né? Que projetor lá. Para a próxima, para a próxima. Para a próxima. Bom, Para a próxima. Aham. Mas, e, mais uma vez, obrigado por vocês estar ali, por compartilhar com nós e quem tem ali. Mano, que foi esse filme para gravação de, de para riba deste e, e maneira que foi esse processo criativo dos outros e também para dar os outros parabéns mais uma vez para, para a conquista que os outros, os outros, os outros obtêm. Os outros, tudo conquista e sucesso desse vídeo que tá tem e que continuar a ter é, é merecido, porque o vídeo está Ah, obrigado. Espetacular. simplesmente espetacular. E já, Bom, já, com, já com, com, passamos sim, um fa, tempo. fa, faz dois. Nós live, nós por acaso nós live nunca te queria ter muito tempo, mas aquele, esse, esse, Ah, nós esse, Esticar, nós esticar um bocote. Bebe Bebe campeão. E um, e um coisa tão rico que não pode falar de vários aspectos Yeah. artísticos e, e tudo aquilo que não falaria, ah, acho que foi muito bem, bem dizido e dá-nos uma sensação e Fala. conhecimento e de partilha para, para nós sentimento de gratidão e, e de certeza que quem está vai, vai sentir mais perto daquela cena, de, de maneira que a coisa fica. Agora está a gostar de força, é uma mensagem para inspirar outras pessoas, tanto na música e tanto na criação de, de, de videoclipe, e também para a equipa de, de, de produção, se estiver ali, dar uma palavra ali, estou à vontade. É, deixa-me deixa dizer, primeiro um tenho que agradecer, mas imensamente, tudo que as pessoas é que, é que fazer parte dessa produção. É, nunca fazer uma produção, um, um videoclipe que tive envolvido tanta gente. Um, querer, um gajo querer começar para agradecer é, equipa de Regi, é, é, Regi, a Bárbara, Dadu, realmente estive um, um, criativamente uh, à altura e me, me desde o início nunca esperou outra coisa. Mas também para dizer que o que é que facilita esse trabalho é, é ser feito assim é para mais a pessoa livre de, de trabalhar. Que se, se era pessoas intransigentes, é, nunca estava a jogar na, na qualidade que não consegui jogar. Depois, é, não tenho que mencionar a Boss também, que é um, um criador e um criativo incrível, que graças a ele é transmitir-nos um bocado de confiança e também, sobretudo, se é expertise daqui material que não te utilizar, e que, que é um problem solver. Uh, mas também tudo aquele pessoal é que participa lá como figurante e bailarino. Não tenho que mencionar o papel de Débora outra vez. É, Débora escapar esse videoclipe, é, ele levar próprios Indumentária, boté txeu koza no ba piskar na otus lugar, ma el tanbe el levá un data de koza. N lenbrá di un imajen inda kandu N txiga lá, Débora tinha abridu un bolsa ku un data de koza lá ke el ta ba skuiu, ke el ta ba uzá, ke el levá. Nton, N ten ki agradesê nãu se nãu somenti se txeu-m dze ses konpeténsia artístiku, ma tanbe se prontidon. Kel-la é un un karaterístika ki N ten ki mensiona. Leni tanbe foi foi inkrível. E kes otu pesoal é ki toma parti la tanbe, tantu David e kom kel otu boys tanbe, ma é ki se nome é Emerson tanbe, né? Kel otu. Nka sabe, bzot lembra-m nome del, bzot txama-el na komentáriu la, pur favor. Dipôs, N ten ki mensiona tanbe uns kes boys ku N ba é, bzot ten noson ma kel koza li é inpresionanti. N tinha faladu ma un amigu di meu ki é instrutor di kapoeira pa Empresta-nos kes tanbor ki no ta ba modifiká pa pô na vídeo. El dze, Mé, kes, kes, kes tanbor ta fká disponível sô 8 óra. I nos no ta kumsá ba gravá tipo 4 óra, un koza asin. Nton, N tive ki sai, ba buska kes tanbor. Kóndu N txiga lá, un otxá dos bois é ki tava lá, ki é alunu di kapoeira, uns é instrutor, uns pés na kara, N dze-s asin, Eu só queria participar num vídeo de meu. Es dizer, es dizer assim, e, o que que vai fazer? Me dizer, não, é só para tocar esse. Eu já tabaco. Eles dizem assim, não, não vai assim, dizer assim, e não pagava os outros dia de figurante. Ah, é Ricardo, que é esse nome. E, eles dizem assim, ah, não vai, um estás para frente, não vai. E que é que és boa? Se vou reparar, esta traduzir uma imagem interessante riba de que era tabaco, que é aquele Yeah. blocos, é, aquela coisa lá, tudo vai, vai encaixar perfeitamente. Então, queria mencionar eh, este também, Piqueni e aquele outro boys. Eh, queria mencionar Txoma essa alguém ti ta ficam pa trás. També é Stavian, é que fazer papel de motorista durante tudo que es dia. Stavian, maior, Vai buscar tudo gente. aquele trabalho de luz lá atrás, Stavian, né? Ah, aquele trabalho de mexer com as coisas lá, yeah, yeah. É, mencionar também Stone, não tem que mencionar também performance de Kit. Nesse vídeo é, é, é esplêndido. E txoma mais alguém com que ta esquecer, Regi, bo ta. Bo mãe. Ah, Eri também. Você bo mãe. Eri, minha mãe é que vai, é que vai cozinhar, é que fazer comida riba da hora, que manda a Acabou de gente. ser de Josiane, É, Josiane que dura tudo que ele tem bom na São Sem dizer outro dizer vinho, né? sim, Josa também, eu tenho que agradecer a paciência. Tomou, mim tem um característico, cozinha, é lixote que quando está admitido de cabeça na trabalho, não te esquecer de tudo o resto. Então, é, obrigada pela paciência. É, só, só, É, só, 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 só para você ficar saber que no meio de toda essa história, no meio desse quase um ano para fazer essa coisa, Bacher deverá ter eh, vendedor de peças de vestuário, né? Que é para desfazer, que é para você, não, você, maneira, você vou... budget, que é para, para, para vídeo. Ah, boa, é, viva, viva, Tudo viva que, o tudo que a empreendedorismo. história de casou, como é que as coisas, que a história de vender, dizendo a história de arranjar dinheiro para vídeo. Diz, ah, A Depois, depois, Cabo Verde tem que ser artista. depois, depois ele, ele, ele endossar, ele endossar, é a cor de dinheiro. Ele diz, ah, tu é chama- Regi, eu chamo na rua e dizendo assim, pô, queremos ver vídeo, né? Agora é só casoque, só casoque. Ué? Me dizer, não, moço, casoque é que te tá financia vídeo, rapaz, descontra. Nunca lhe dá um casoque. Esse- ah, nunca lhe dá Nunca um. dá um casoque. Não, não te... É, ainda di- e- e já agora, é, não te preparar um novo vídeo Aham. e, olha aí, um verão ser namorado, não sei ser namorado assim, um vídeo é, não precisar daquele storyboard tipo já, já, já. Se boa, esse é que aquele, aquele negociação. Se você dá-me aquele storyboard tipo até X dia, não te dá um casoque. Ele, ele, que ele, que, mas mesmo assim, acho que consegui ainda. Mas próximo, também ser também dope. Não tem, não tem que fer. Vamos ver se ele tem Ela que ser tem low budget novidade também. também. Yeah, no é Ah? na notes, Stuff and news coming. É kel-la ki é ka Yes. novidadi. Mais do ki kel-la, é txeu koza. É otus koza tanbê. Ok, ba lá, Regi, pa no, pa no despidi, pa mo, no lidia da. Ok, e muito obrigada pela nossa presença. Ah, ainda, Regi, queria falar alguma coisa? Era Ainda? só aquele agradecimento também, né? Primeiro de tudo, né, Mr. Edson da Silva, né, que acredita na, na, na Razor Films, né, para realizar esse projeto, né? É, agradecer a equipa também, principalmente Bárbara, né, porque ela que está, ela que vem desde desde a concepção de todas as histórias, noites que, que ele passa lá na minha, que de manhã de, de escrever roteiro, né? Depois tudo mais para edição também, grafismo. Dadu, que Dadu é o maior, maior assistente de produção, maior irmão de mãe que, que tem, que minha bros, e Dadu é bravo. minha, minha, Dadu é minha, bravo. minha bros de quatro pernas, que tem, que te, que dá-me tudo. Eh, Jardel também, que dá-nos um, um, um Ah, Jardel, ajuda yeah. também incrível no, nos vídeos. Tudo que esse pessoal é Leninho, Débora, tudo que os dançarinos, tudo quem participar. Minha mãe, né? Porque se casa, né? Se casa. Yeah. E trote, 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 aquele, aquele brincadeira, aquele low budget challengezinho para nós, embora ele foi low budget sim, mas é, é para dizer para tudo quem que, que tem dúvida, né? Que pode fazer, acabou tem, é possível sim. O, o, que, o, que importa, o que importa é botar, um, é botar, botar uma ideia na cabeça. Agora é desgar, É, desgar, chamo, chamo, chamo só dar, dado um shout-out ali, Regi. Tem uma cena que marcamos da do teu. E depois não filmar aquela cena de, de, de tinta e de aquele príncipe, aquele tinta. Mas os outros podem imaginar aquele lugar ficar tudo xuxo. Aquele casa de banho, então, ficar parede preto e chão tudo preto. Um verão na região diz assim, o regi, e manhã, um paga uma pessoa, é de bem limpar ali. Dado diz assim, te paga uma pessoa, de fazer, pagamos de fazer. Logo mostrar-se prontidão aquela hora. Sair de assistente de produção, estamos a ser e bastou esfregona naquela hora daquele lugar. Uma dose, limpinho, pau. E que, que lá é, é, que lá é, que lá é uma característica que pouca pessoa tem, até que é prontidão. Do it, é, down for whatever. Yeah, do it, down for whatever. E, mal, mal como está a dizer, também, outra coisa também, é para artistas em geral na, na, na Cabo Verde, né? E para videomakers, diretores ou whatever, né? Que colegas de profissão. É, pessoal, tipo, pensar fora de caixa, né? Não fazer, não fazer, não, não tentar fazer coisa diferente. Artistas, ou parar com, esse, com essa história de copiar companheiro, ou parar com essa história de pensar de achar que videoclipe e, e, e gasta dinheiro. Só parar com essa história de achar que videoclipe é só uma ferramenta para ganhar views, né? Porque vou, vou poder, vou poder ter views, vou, vou te ver. Mas vou tocar, vou tocar com pessoas, vou tocar pessoas, dali 10 dias também apareceu pessoa que também tem mais views do que pô, ninguém já que te vai lembrar de, de, do, que, do que, que eu vou fazer. Yeah. Que olha, olha, olha exemplo de, de maior referência que eu tenho no, no mundo em, em termos de, de videoclipe que é Michael Jackson. Michael Jackson, esses videoclipes é, era filme, tudo. E hoje em dia, hoje em dia, por exemplo, as peças de videoclipe, a maior parte deles é tudo short movie, que está a contar história, que está a acrescentar alguma coisa a mais naquela música. E hoje em dia vou ter artistas que te, que te preocupado só que ah, aquele videoclipe tem que ser o mais curto possível, que a pessoa, que é para pessoas poderem olhar rápido, que é para dar, para dar views, né? Então, só para com essa história, não, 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 fazer, não fazer arte em primeiro lugar antes de você ficar ali só te, te pensar na números e só dinheiro, claro. Portanto, questão de continuar na low budget, né? Boa, Regizo. Agora mandamos aquele próximo storyboard para ver. Meter afrofuturismo, né? Não, que, que agora baixar ali endossar essa história, vou te entender dizer, agora eu tenho um grave problema que qualquer vídeo que eu fazer tem que ser sempre comparado a, a Paris. É para é pa, é pa que fica naquela e é para bem na de bom. Não, é, problema é qualquer, qualquer Aliás, qualquer ninguém nem falar mais Regi. Txan ka nem fla ma reagi. Débora, I'm waiting for you, ok? Hum. Pois, mas é isso. Pessoal, obrigado por esse espaço, né? Obrigado pelo reconhecimento também que quer ver pessoal tem meninos do chat que artistas de fazer vídeos são neste de casa, tu vais para um câmeras de gravar, tu limpar, de editar, de pôr, né? Isto foi na Obrigada a nós pela disponibilidade. Obrigada a toda pessoa que participa, que faz, manda perguntas e esteve ali na live conosco. E deixem o sub para assim assistir mais tarde. Live também fica gravado na nossa página. Para tudo quem que quer ouvir depois. E por hoje é tudo. Muito obrigado. Parabéns mais um vez. Yes. Siga a página de Artist Way CV. Tem mais talks. Yes, Razor Films, Bachat e tudo. Obrigado pelo seu tempo. Sucessos. E obrigada Abraço. pela arte. Obrigado, nós. Tchau. Tchau. Beijos. Tchau.